Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam nyoe tabersyukur kepada Allah. Ka geubri di Allah kepada geutanyoe keuseumpatan dan keuseuhatan, sehingga di geutanyoe bak malam nyoe ka dapat tahadiri dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, taduek tadong tanyoe bak malam nyoe, beulagée nyoe rupa taduek tadong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim penghormatan kemudian kepada Nabi Muhammad, seulaweuet geutanyoe bersama, seumoga beurôh lam pangke Rasulullah. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, walaupun hantom takalon wajah Nabi. Uroe nyoe tameukhanduri keu Nabi, walaupun hantom tamat jaroe Nabi. Di geutanyoe tameureuôh reuah, tameususah-susah demi tapeugét acara nyoe keu Nabi, maka tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, seumoga singoh uroe akhirat geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit kepada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa kepada Bapak Geuchik Gampông Tampueng. Tampueng, ya? Tampui. Beserta seluruh perangkat gampông yang mulia. Takzim kepada imum syik gampông, imum syik dusun, imum syik masjid. Takzim kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Takzim kepada gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim penghormatan kamoe kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan Gampông Tampui. Takzim penghormatan kamoe kepada aneuk yatim, aneuk piatu, dan aneuk yatim piatu yang dimuliakan Allah. Takzim penghormatan kamoe kepada mak-mak ulôn tuan, ayah-ayah ulôn tuan, abang-abang ulôn tuan, aduen-aduen ulôn tuan, nyang hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum geupeumulia di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Mak ngon ayah, nyang peurtama ulôn tuan lakée meuáh, lheueh seumayang Isya bunoe lôn tuan langsong éh. Ilôn lôn éh laju bunoe mak. Nyang peurtama hana lôn duek lam kawan ureuëng lam meulasah. Nyang peurtama ureuëng nyan geumeurukok meunandum. Ilôn hanjeuet keunong rukok. Maka lôn piléh lôn éh. Peugah haba pih hana le lôn peugah haba ngon abang bunoe sagai nyang hanjeuet peugah haba. Jadi lôn peugah haba, gobnyan hana peugah haba. Kadang-kadang na watée-watée mangat tapeugah haba ngon ureuëng hanjeuet peugah haba, hana le that geupeugah haba. Dibanding tapeugah haba ngon ureuëng le peugah haba. Jadi, malam nyoe meurumpok ngon barô lôn, tapi lôn watée kutanyong nan hana geupeugah, kareuna hanjeuet geupeugah. Tapi malam nyoe gobnyan luar biasa, geuurot lôn tuan, ku geumat bak aki lôn tuan, geuurot badan lôn tuan, mangat that. Ha, duek i dalam bunoe kamoe lam jamok nyan, insya Allah. Mungken barô nyoe lôn nyang éh bak meulasah barô nyan, mak. Jadi, neuingat singoh pagi syik nyang éh nyang meulasah barô phon Teungku Junaidi. Dan insya Allah teungeut lôn. Teungeut pakon ka hana lôn teupeue likot na kuburan, Teungku. Nyoe meunyoe lôn kuteupeue han teungeut uji kée, Teungku. Rupa jih lôn kalon u likot, masya Allah, na nyang barô, maka nyoe lakée meuáh sigoe teuk. Nyoe cukôp paih, mak. Geutanyoe na ureuëng meuninggai sampéng barô lhée uroe lakée meuáh nyoe. Lagu pih 10 boh album sapo taba. Nyoe tapike sagai nyoe. Tameudoa bak Allah mantong nyang barô geuwoe bak Allah dan nyang likot-likot tanyoe nyang meunandum geupeuamphon dosa di Allah. Amin. Nyang keudua, mak ngon ayah sekalian, ulôn tuan seubeuna jih jak u gampông nyoe thon lalu, beutôi mak? Thon baroe ulôn tuan jak keunoe, tapi mak ulôn tuan na musibah watée nyan, maka bak malam nyan meugantoe ngon ureuëng laén. Peue teuma musibah Teungku, meuninggai ayah ulôn tuan. Beungoh meuninggai ayah ulôn tuan, malam dakwah di Tampui. Maka lôn hana mangat seubeuna jih ngon ureuëng Tampui. Ilôn ngon ureuëng Tampui Teungku sithon mutang. Mutang peue Teungku? Péng 500 ribée. Kareuna ureuëng Tampui bak uroe nyan geujak bak lôn meurumpok ngon ulôn tuan di Lhokseumawe. Aneuëk muda-aneuëk muda lôn ka tuwoe nyang jak-jak nyan. Nyang jeulaih aneuëk muda-aneuëk muda tanggong jak. Geujak bak ulôn tuan peue geupeugah, "Teungku, kamoe i Tampui meulakée jadwal droe untuk dakwah bak kamoe." Lôn peugah, "Gét, insya Allah." Maka lôn jok lah jadwal. Watée aneuëk-aneuëk muda nyan ineuk woe Teungku, ipeureugang amplop keu lôn 500 ribée. Pakon teupeue kubuka keumudian, Teungku. Lôn buka amplop nyan lôn kalon 500 ribée. Tapi keumudian mak, sigohlom di Tampui lôn tuan dakwah di Bener Meriah. Na lôn peugah, kon mangat ngon ureuëng bisu. Le-le haba nyan, masalah jih tapeugah haba nyoe. Kan bak cukup ramé pih. Oh, karena leupie ya, Bu. Biasa bak leupie-leupie ramé. Nyoe nyang yo datang padum boh mak, lhée boh mak sagai cukup yo tu. Ka, mak, ulôn tuan bak uroe nyan, bak malam nyan jak dakwah tiep malam. Ingat ulôn tuan, sigohlom dakwah di Bener Meriah, ulôn tuan dakwah di Sigli. Geutelepon di ayah, abang ulôn tuan, "Junaidi, meunyoe jeuet neuwoe siat, nyoe ayah ka brat sakét." Lôn peugah bak abang lôn tuan, "Gét, singoh lôn tuan woe." Tapi trok u Lhokseumawe mak, lôn tanyong bak supir lôn tuan, pat jadwal eunteuk malam, geupeugah di Bener Meriah. Maka lôn tuan peugah tajak Bener Meriah ilée barô tawoe. Lôn tuan telepon bunda i rumoh, yue jak woe rumoh. Abéh woe di Bener Meriah, lôn woe u gampông siat jak saweue ureuëng syiek. Tujuan mak jak saweue ureuëng syiek. Tapi mak, memang meunan ka geunaréh bak Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn tuan cukup seudih mak. Memang ayah ulôn tuan geupreh ulôn tuan sagai. Karena ulôn tuan sigohlom dakwah bak saboh teumpat di daerah Idi, lôn tuan woe rumoh geukheun di bapak ulôn tuan, "Lôn hawa that watée meuninggai na kah sampéng lôn." Lôn peugah, "Ayah, sang-sang payah ayah, karena lôn tuan jak tiep malam. Tapi memang jodoh ngon ureuëng syiek mak ayah sekalian." Lôn tuan woe rumoh, 8 menit lôn tuan duek sampéng ayah lôn tuan. Ayah lôn tuan woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn tuan telepon keunoe u Tampui, "Teungku, lakée meuáh lôn hanjeuet lôn jak malam nyoe, karena ayah lôn tuan barô geuwoe nyoe poh 8 beungoh, han mungken malam lôn tuan jak dakwah." Dan panitia ulôn tuan kalon cukup berbesar hati sehingga kamoe mita gantoe sama-sama, na gantoe keunoe. Mak, ulôn tuan sigoe teuk lakée meuáh, malam nyoe lôn peuleueh utang 500 ribée nyan." Nyoe cit tanyong bak panitia, ilôn ureuëng jih meupeurasaan. Lôn telepon panitia, peue lôn kheun, "Panitia, pajan neupreh lôn bak keudè Tring Gadeng keuneuk gantoe péng ureuëng droe?" Geukheun lé panitia nyang gét akai nyan, "Hana payah Teungku, péng nyan neucok mantong keu seudeukah kamoe, hana payah neugantoe." Mak ngon ayah sekalian, lôn cukup seudeh. Meunyoe geulakée gantoe sijuta, 2 juta lôn gantoe. Sampai lôn peugah bak malam nyan, "Bila peureulée Teungku dakwah nyang gantoe lôn, lôn nyang jok seudeukah." Pakon? Hana mangat ulôn tuan, Teungku. Karena ulôn tuan hantom lôn cancel-cancel jadwal gob, hantom lôn hana-hana jak jadwal gob. Asai ka lôn teurimong, geubi seuhat lé Allah. Nyoe malam nyoe mak lakée meuáh. Dari phon itamong buleuen Mulod sampai malam nyoe gohlom na pri meusimalam pih dakwah. Pajan pri Teungku? Nyoe nyang lôn kalon jadwal buleuen 1 pri, buleuen 11 ka abéh peunoh, buleuen 12 ka abéh peunoh, eunteuk buleuen 1. Nyoe kon pri gohlom itamong mak. Insya Allah ulôn tuan jak-jak tiep malam. Amin. Abi-abi nyang di dalam, ulôn tuan sigoe teuk lakée meuáh ateueh ketidaknyamanan di tahun nyang beulakang, dan meulakée bak Allah, oh, Bapak Babinsa nyang ulôn tuan peumulia, rot tuwoe keu teuntra. Jinoe ngon teuntra, teuntra peugah haba mak Prabowo presiden, ikei yo. Nyan cukup peungaruh, bang. Nyoe dua uroe teuk teuntra deungon ék ôn mak lakée meuáh. Uroe nyan peulisi ék ôn. Pakon? Karena nyang jeuet keu presiden Jokowi. Man Jokowi peulisi, kon. Jokowi yo peulisi lakée meuáh ku. Maka nyoe mak Prabowo jeuet presiden. Prabowo mantan teuntra. Maka Pak Babinsa, mohon maaf, Pak. Ha, ilôn payah meugah-meugah ngon awaknyan ku. Dua boh beudi awaknyan. Nyan ku, nyan Babinsa jeuet kalon, dua boh beudi, saboh iba, saboh hana iba. Nah, nyang iba nyang beudi i, nyang hana iba nyang ke. Lakée meuáh. Bapak Babinsa, tapi luar biasa mak. Jareueng takalon teuntra, peulisi jak bak dakwah, tapi malam nyoe Babinsa geujak bak dakwah dari bunoe. Ilôn lôn bayang bunoe jak preh bu malam sagai rupa jih kon ku geuduek sampai inoe. Dari tadi, Abang bisa bahasa Aceh? Ah, jeuet peugah haba basa Aceh droeneuh. Kadang-kadang lagée awak Papua meunan. Pak Babinsa, terima kasih, semoga naik pangkat, Pak. Semoga luar biasa. Insya Allah dua uroe teuk jeuet keu Danrem aju langsung. Bék neukheun amin, cah mungkin. Pangkat teukrek, pane mungkin ék keu Danrem. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah, malam nyoe alhamdulillah ramé that ureuëng, tapi lôn tuan seunang cit deungon 11 barô meuék, poh 12 tapi yôh ju bék trép-trép that peugah haba. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah, itanyoe banmandum peureulée tamong syuru, nyoe taduek tadong bak malam nyoe meunandum nyang duek lam meulasah, nyang duek yup tenda, nyang dong, nyang duek icong balée, bahkan nyang dong-dong bak baliho nyang hana minah-minah nyan mak, nyan adalah peureulée tanyoe meunandum tamong-tamong syeuruga. Neukalon mak, uroe nyoe neu-eu, Mulod kali nyoe baliho rata sagoe na. Mulod kali ukeue maté ma hana baliho lé. Nyoe bali nyoe teungoh peureulée baliho neukalon. Droe geuh na Bang Mualem, na Teungku Dek Fat, Epat Tho, Teungku Talib. Pokok jih na lah bak baliho mak. Nyan itanyoe banmandum peureulée tamong syuru. Na hawa mak tamong syeuruga? Abang-abang nyang likot na hawa tamong syeuruga? Meunyoe teungku-teungku lam meulasah nyoe cit hawa meunandum tamong syeuruga, walaupun duek mantong nyang meulasah hana seumayang. Jadi nyang penting tamong syeuruga. Tapi alhamdulillah malam nyoe paleng kureueng ka lheueh tamong meulasah. Watée geucék-cék malaikat dikah na ka duek-duek lam meulasah. Na, tapi hana ka seumayang geuh, hom kuduek-duek sagai ku. Lagée tanyoe piôh bak meuseujid, peubuet toh iek, toh iek, toh iek, toh iek, tapi toh iek bak meuseujid ku. Hantom tamong meuseujid meusigoe pih. Mak, itanyoe banmandum peureulée tamong syeuruga. Teungku, na jaminan teungku dakwah tamong syeuruga? Hana. Na jaminan teungku imum tamong syeuruga? Hana. Na jaminan geusyik tamong syeuruga? Pulom geusyik, teungku imum hana jaminan. Na jaminan keutua peumuda tamong syeuruga? Hana. Na jaminan teuntra tamong syeuruga? Jauh. Na jaminan ureuëng inong tamong syeuruga? Hana. Mak, meunyoe tanyoe peureulée tamong syeuruga deungon sifeuet tanyoe maséng-maséng. Lakée meuáh, Teungku, peue lam syeuruga singoh teungku meunandum? Kon. Teungku, peue na teungku lam neuraka? Na. Teungku, peue nyang tamong syeuruga singoh peundakwah meunandum? Kon. Peue na teungku dakwah lam neuraka? Ramé. Teungku, peue na geusyik lam syeuruga? Na. Peue na geusyik lam neuraka? Dum. Peue na aneuëk muda lam syeuruga? Na. Peue na aneuëk muda lam neuraka? Na. Itanyoe banmandum mak sekalian, singoh meusapat-sapat lam syeuruga Allah deungon profesi tanyoe maséng-maséng. Itanyoe tatamong lam syeuruga mak ngon ayah sekalian meunurot profesi maséng-maséng. Na nyang peundakwah tamong syeuruga kareuna profesi dakwah. Na ureuëng meuileumé tamong syeuruga. Lakée meuáh. Nyoe malam nyoe geupeugét musala, geupeugét meunasah saboh. Nyoe ureuëng meuileumé geuteuntukan arah kiblat. Ureuëng meuileumé geuteuntukan cara peugét meunasah. Peugét dakwah, ureuëng meuileumé geupeugét dakwah. Nyoe mak lakée meuáh, ureuëng meuileumé singoh le lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Ulama-ulama le lam syeuruga Allah. Maka tanyoe mak lakée meuáh, keu ulama-ulama bék tacaci-caci ayah. Abang nyang i luwa, itanyoe ka hana seumayang, itanyoe ka kureueng tajak beuet, tapuasa treb-treb sigoe, keu ulama bék tacaci-caci. Pakon? Paleng kureueng singoh geutanyoe tamong syeuruga Allah ngon geunaséh-geunaséh para ulama. Kareuna ulama nyan waréh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ureuëng tamong syeuruga Teungku ngon iéleumé. Mak, na yakin lôn tamong syeuruga? Gata leumbem ke, Mak? Droeneuh meunyoe keu lôn cit hana yakin sagai droeneuh. Na yakin lôn tamong syeuruga? Meulôn hana yakin. Man Teungku lagée droeneuh jak dakwah hana yakin tamong syeuruga. Ilôn ka kureueng yakin lôn tamong syeuruga dikarenakan mak watée dakwah geujok amplop, nyan hinan ka kureueng yakin ku. Man Teungku mulai malam nyoe bék tajok amplop lé jeuet, bék malam nyoe jok, malam singoh bék jok lé mantong. Nyoe Teungku, kadang-kadang watée ka tateurimong amplop nyan ka kureueng di tanyoe ikhlas mak lakée mak, watée ka tacok amplop. Maka Teungku Imum ho neuh, ho Teungku Imum. Teungku Imum. Ka gadôh. Teungku Imum. Ko apa lo? Teungku Imum watée geujok amplop cok, tapi bék lakée. Man Teungku Junaidi na neulakée amplop, aci tanyong bak panitia. Ilôn lam dakwah hantom peunah lôn nego-nego masalah péng, lakée mak. Ilôn meunyoe geujok kucok, meunyoe hana geujok kupreh, nyan sagai ku. Sampoe pajan neupreh Teungku, sampoe geujok. Maka panitia bék tuwoe-tuwoe jok. Kadang-kadang panitia tuwoe Teungku. Silap hék, taduek-duek hana geujok-jok, hana geujok-jok, taneuk woe hanjeuet nyoe Teungku. Ngon nyan kheueh tanyoe hana tamong syeuruga mak. Taharab amplop bak ceuramah, lakée mak. Ilôn hana mak. Meunyoe geujok, bismillah, nyan raseuki daripada ulôn tuan. Mak, neumeulakée mantong malam nyoe lôn beutamong syeuruga mak. Meunyoe tamong syeuruga lôn malam nyoe, lôn hôi ureuëng-ureuëng droeneuh. Amin. Nyoe cuntoh lôn peugah. Ban geuhôi di Allah lôn ureuëng meuileumé jak peugah-peugah dakwah, geukheun di malaikat, "Junaidi Ilyas, ureuëng Lhoksukon nyang jak-jak dakwah nyan tamong syeuruga Allah." Nyoe Pak Geuchik teupo kuboh kai beudôh. Nyoe bila lagée nyoe kuboh ku yo. Aneuk miet, duek beugét, eunteuk na hadiah bak lôn 50 ribée, duek beugét. Dua droe ureuëng, duek. Ah, duek beugét, aneuk miet duek beugét. Aneuk miet duek beugét, eunteuk na hadiah bak lôn 50. Eunteuk tulông pantau siat, nyang paleng gét, nyang hana peugah-peugah haba, nyang hana cukéh-cukéh, aneuk kelereng ngon, nyan ci duek beugét siat. Nyang hana-hana cukéh ngon, duek beugét. Eunteuk lôn hôi sidroe keunoe, agam saboh, inong saboh, lôn jok hadiah watée karab abéh dakwah, duek beugét. Ai, bék saja ureuëng inong na, oi. Bereh. Gadôh stres. Ka, geuhôi lôn lam syeuruga mak, lakée mak. Ilôn watée geuhôi lôn lam syeuruga, han mungken mak lôn tamong sidroe. Lôn kheun bak Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah lôn tamong syeuruga kareuna doá mak ngon ayah lôn ya Allah." Geuhôi mak ngon ayah lôn tamong syeuruga. "Ya Allah, lôn ya Allah lôn tamong syeuruga ya Allah gara peurumoh-peurumoh aneuk-aneuk lôn nyang meudoá ya Allah." Geuhôi peurumoh aneuk lôn tamong syeuruga. "Ya Allah, lôn tamong syeuruga kareuna na doá akak, abang-abang, adik-adik lôn, tetangga-tetangga lôn tamong. Teumasok ya Allah, lôn tamong syeuruga ya Allah kareuna ureuëng-ureuëng deungoe dakwah lôn ya Allah." Geutanyong, "Ureuëng pane?" "Ureuëng Tampui ya Allah." Maka nyang na-na deungoe dakwah geuhôi di Allah. Oh, masyarakat Tampui. Nyang na deungoe dakwah Teungku Junaidi tamong syeuruga. Maka geuchik bertanggung jawab dari dunia sampai akhirat. Geubeudôh bapak geuchik, gak hôi. Oke, maaf Pak Geuchik. Pak Geuchik nyan ban tanggong jaweueb. Bang Hayut. GAM, tamong Hayut. Geuhôi Pak Geuchik meunandum. Meunandum tamong syeuruga mak klu-klu, klu-klu. Pak Geuchik geupreh bak pintoe syeuruga. Peugah, peugah, kajak bak dayah, peugah, peugah. Kabeh ureuëng tampui nyang na jak bak dakwah tamong syeuruga, meutinggai di Geuchik. Watée geuneuk tamong Geuchik lam syeuruga, geukheun lé malaikat, "Stop." "Eh, ya Allah, lôn keutua panitia dakwah, ya Allah, pane mungken lôn hana tamong, ya Allah?" "Kon, masalah dakwah tamong, nyoe masalah péng gampông lom beureh lé." Ngon nyan kadang-kadang tanyoe keunoe keu meu'ah bak Geuchik. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, geutanyoe tamong syeuruga ngon ileumé, maka lakée meu'ah ureuëng-ureuëng nyang na ileumé, nyang na geupeusinggah ileumé di Allah. Ileumé nyan geutanyoe tameurunoe ileumé nak tawadhu, tameurunoe ileumé nak taturi Allah, kon ngon tameurunoe ileumé untuk jeuet tapeungeuet gob. Maka meunyoe neucok ileumé neupeungeuet gob, maka ngon ileumé nyan singoh gara-gara ileumé geutanyoe geucok tanyoe lam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Ileumé yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Al-ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Ileumé nyang hana taamal, ileumé nyang hana tapeubuet nyang ka geupeusinggah ileumé di Allah, lagée boh nyang hana bak kayée nyang hana boh. Maka mak, nyang peurtama, tanyoe tamong syeuruga gara-gara ileumé. Nyang keudua, na ureuëng tamong syeuruga gara-gara harta. Lakée meu'ah, han lheueh masjid meunasah nyoe meunyoe kon gara-gara ureuëng meuharta. Han idong dakwah nyoe meunyoe kon gara-gara ureuëng kaya. Lakée meu'ah. Bék ilée, aneuëk muda na kajak bak ureuëng rumoh ureuëng kaya ka lakée sumbangan. Na geubi. Kadang-kadang meunyoe bak acara-acara meunoe leubeh le nyang bi ureuëng gasien, lakée meu'ah. Meunyoe ureuëng kaya mak lakée meu'ah, seupele keu acara-acara meunoe, ijak aneuëk muda mak. Rumoh ubé raya, tatok-tok pintoe hana geudeungoe, pakek bel lom. Ting tung. Ting tung. Bang geuteubiet di ureuëng kaya mak lakée meu'ah. Apurana, kon kamoe dari panitia mulod di gampông nak peugét acara dakwah nyoe, preh siat beuh. Geujak cok péng mak, lakée meu'ah, 50 ribée geujok. Tadong rai teungoh jeuem inan mak tapreh. Tajak u sampéng rumoh nyan ureuëng gasien, bak rumoh Kak Ni, lakée meu'ah mak ngon ayah. Di Kak Ni nyan ka geuduek geubileueng-bileueng péng mak ôn 2 ribée. Hana payah tatok-tok pintoe Teungku, pakon meupintoe tan gobnyan. Ban trok tanyoe keunan, langsung empat seudeukah lôn keu mulod beuh, watée tabileueng mak 225 ribée. Masya Allah, ureuëng gasien. Lakée meu'ah, kadang-kadang ureuëng gasien leubeh berjiwa sosial daripada ureuëng ka. Ureuëng-ureuëng kaya nyang han tem bantu meunasah, tameulakée bagaih maté. Amin. Amin geude. Nyang yo keuramat kée langsung maté ureuëng. Oh. Bék ilée mak, na mangat jeuet keu ureuëng kaya? Hana. Ilôn ka lheueh kurasa mak. Pajan Teungku? Jinoe. Lakée meu'ah, mangat that jeuet keu ureuëng gasien. Ilôn watée mantong ngon Honda jameun mak, kok bahagia i rumoh aju. Nyoe, asée ho ngon tajak hinoe imat. Hinoe tarék. Pokok jih meuceukiek kée. Kadang-kadang takheun bak peurumoh, "Adek, bék inan lah kamat." Itanyong di peurumoh nyoe, "Pat cit tamat?" "Culoklah u dalam." Itarék putôh aneuk dip ku lakée meu'ah. Meunyoe tanyoe ureuëng gasien Teungku nyan hai, sab imat inoe. Meunyoe tanyoe gasien beungéh-beungéh lam keuluwarga hana treb-treb, tapakat ju nyang meu'en keudeh u Trienggadeng, dari Tampui tapakat meu'en u Trienggadeng, beuleu-leu tarhem bak jalan nyan hana beungéh lé Teungku. Nyang beungéh geuduek jiôh bacut, tarhem. Geukheun di peurumoh, "Allah." Hai. Nyang ka hana beungéh lé. Neukalon mak, lôn tanyong bak droen. Leubeh le aneuk ureuëng kaya atau ureuëng gasien? Le aneuk ureuëng kaya atau gasien? Neu ureuëng gasien nam boh, tujoh boh, lapan boh, sapo aneuk miet? Ureuëng kaya dua boh sagai. Pakon? Lakée meu'ah Teungku. Di ureuëng kaya pakon hana ramé aneuk miet, rumoh raya that, jareueng meurumpok ngon peurumoh Teungku. Di gobnyan geuéh ateueh, rinong éh miyueb. Lakée meu'ah na saboh kama sapo, pakon le that kama i rumoh. Ureuëng gasien, kama saboh, ruang tamu saboh, hinan balek-balek meunandum Teungku. Ka balek lom, balek-balek ka keunong lom Teungku. Pokok jih tiep uroe bulut ôk. Nyang peureulée keuneuk peugah meunoe Teungku. Itanyoe mangat jeuet keu ureuëng gasien daripada ureuëng ka Teungku, mangat taék moto, hana, lakée meu'ah. Ék moto hana mangat. Aci neukalon mak. Bék neupike mangat that ék moto mak. Neukalon ureuëng-ureuëng kaya watée geuék moto, muka lakoe, muka peurumoh, muka moto, saban hi. Meunjong meunan. Neukalon ureuëng gasien, itangen tu, hana, keng-keng lagi. Geupoh di lakoe. Trit. Lakoe meusunyue lé ku. Nyang peureulée keuneuk peugah mangat jeuet keu ureuëng gasien, lakée mak. Ureuëng gasien lam donya mangat. Mak neuteubiet hana neukunci pintoe, ikheun lé aneuëk. "Mak, hana mak kunci pintoe." "Hana, pakon, hana yo neugadôh barang." "Peue yo meubarang tan." Ka jak keunoe jih, that ka pampa bak igoe keuneuk. Di ureuëng kaya cit neukalon mak CCTV, gunci pintoe, gunci pintoe pageue lom macam ureuëng kaya. Ureuëng kaya moto geuék, tanyoe Honda mak lakée mak. Kadang-kadang cit neukalon mak bak-bak jalan nyan. Ureuëng-ureuëng gasien lawét nyoe mak, geupeugét becak-becak barang keu keundaraan gobnyan, geupeuduek kasui dalam, lakoe geuba becak, lakée meuáh, peurumoh geuéh ateueh becak, cukup bahagia dua. Trok Banda Aceh gak nonton pon keudeh. Bak Seulawah. Mangat keudeh pakon, menikmati bersyukur karena dia miskin. Alhamdulillah. Ureuëng gasien singoh uroe akhirat cukup mangat mak, lakée mak. Ureuëng gasien cukup mangat uroe akhirat. Nyang blang dari pane? Gob jok. Rumoh dari pane? Geusyik jok. Nyang lakoe dari pane? Geusyik jok. Nandum jok geusyik geuh nyan. Ya, meunyoe ureuëng kaya lakée meuáh mak, saboh moto geubloe geutanyong di Allah, hék that jeuet keu ureuëng kaya. Tapi nyang paleng mangat meunyoe jeuet keu ureuëng kaya nyang derma, teumasok lôn peugah kayém bak dakwah lôn, teumasok watée maté mangat maté ureuëng gasien ngon maté ureuëng kaya. Aci neukalon meunyoe ureuëng kaya, meunyoe ureuëng kaya maté, kok hék. Tiba-tiba ureuëng kaya sakét. Ijak peurumoh, ijak aneuëk ikalon. Ikheun lé peurumoh, "Ya Allah, lakoe kèe i babah ka tijôh, keunong stroke." Peugah haba hanjeuet lé. Hanjeuet lé peugah haba, kèe meu'ah. Ijak iwoe aneuk, wui kheun di aneuk, "Mak, ayah sakét, mak." "Ah, ilôn meunyoe lagèe nyan ayah han kutueng keu ka kalon. Ka eu ayah lagèe nyan. Meusipak-sipak, meusipak-sipak ayah keuh. Nyoe ka 5 buleuen lagèe nyan ayah keuh. Ilôn sidroe kuéh tapi-tapi lawét." "Mak, hana peue-peue, Mak. Nyan keudè pat dua boh tapeubloe keudè, Mak, jeuet. Nyan blang hideh tapeubloe keudè, Mak. Mak, lakèe meu'ah, rumoh sewa hideh, Mak, kon tapeulagot keudeh. Nyang peunteng ayah Mak beuna imubat." "Oh, jeuet, ka ba neuk mubat ayah keudeh neuk." Ba keudeh Banda Aceh, ngon kursi roda keudeh, u Banda Aceh geuba, trok keudeh geukheun bak perawat, "Nyoe kon lakèe meu'ah beuh, ayah lôn bèk pakèk BPJS." "Pakon?" "Karena ayah lôn beuservis cukup gèt. Nyoe BPJS saboh kama tujoh droe peuéh, ayah lôn peuéh sidroe." "Hai le that habéh pèng teuh, Pak." "Hana peue-peue, kamoe ka siap pam pèng 400-700 juta. Nyang peunteng ayah lôn beupuléh." Lhèe uroe mak bak rumoh sakét Zainal Abidin, ikheun di awak rumoh sakét Zainal Abidin, "Nyoe han mungken puléh inoe, Dek." "Kiban cara, Mak?" "Nyoe payah ka ba keudeh u Medan, bak rumoh sakét Columbia." Lakèe meu'ah, Mak, cok peue-peue, Mak. Hana kala meuriyeue deungon gasien dikeujeuet. Su moto dikeujeuet. Alah, that hék dah peugah haba na. Bak rumoh sakét Columbia, Mak. Watèe trok bak rumoh sakét Columbia, Mak, lakèe meu'ah, dikheun, Mak. Oh. Nyoe hai pike, inan ka habéh pèng 50 juta, meuhai rumoh sakét nyan. Keudeh ba bak rumoh sakét di, peue kheun, di Pertamina Jakarta. Mak ngon ayah sekalian, karab habéh pèng 200 juta, hana cit puléh. Dikheun, Mak, yue ba u Peneng. Maka ulôn tuan nyoe pat na YouTube thang, pat na TikTok. Nyoe meunyoe na peumimpin-peumimpin nyang kalon, deungö keunoe siat. Lakèe meu'ah. Nyoe nyang keuneuk ék keu bupati, Bupati Pidie Jaya, nyang keuneuk ék keu gubernur, atau bupati-bupati teumpat laén, deungö keunoe siat. Geutanyoe di Aceh nyoe hana that peunteng peue-peue laén. Nyang peunteng di Aceh nyoe neujaga mantong teumpat keuseuhatan, neujaga mantong rumoh sakét, bèk sampai ureueng gasien susah geumubat. Beutôi, Mak? Geutanyoe kadang-kadang gasien nyoe susah tamubat, lakèe meu'ah. Awak-awak U Peuduek. Bak puskesmas tajak, Mak. Lakèe meu'ah, perawat sidroe, "Pak, kamoe sakét." Preh dokto siat beuh. Ka trok dokto, sang teuk barô tamong poh 12. Poh 1 ka meuninggai dah. Barô trok dokto. Lakée mak, ilôn bék tingkat kaya-kaya that. Teungku Junaidi péneng jak mubat. Lakée mak. Pakon ka? Kon lagée hana yum sagai kée peugah bak péng, pakon hai kujak péneng. Meuriyeue ureuëng gasien, lakée mah. Ai mak, nyoe lakée mah. Ulôn tuan Pak Geuchik batuk u péneng. Batuk u péneng, barosa sakét geulinyueng u péneng. Pakon neujak u péneng nyoe? Lakée mah. Igob mak fasilitas kesehatan diutamakan kepada rakyat. Mak, ayah, meunyoe neujak u péneng bak rumoh sakét Lamwai neujak. Nyan rumoh sakét Lamwai mak meunyoe neutamong, na saboh papeuen pengumuman inan. Teumasok salah sidroe ureuëng nyang peugét rumoh sakét Lamwai nyan ureuëng tanyoe Aceh. Maka meunyoe tapeugah droe dari Aceh, ku lakée meu'ah, cukup mulia deh. Bai tanyong dari mana Junaidi, bék peugah Indonesia, Aceh peugah. Meunyoe tapeugah droe ta Aceh mulia, sama mak lagée tanyoe jak u Arab, lakée meu'ah. Itanyoe meunyoe tajak u haji enteuk, lakée meu'ah, nyan itanyoe mak meurumpok péng 6 juta. Dari soe? Dari Habib Bugak. Soe Habib Bugak nyan Teungku? Pakon ureuëng Aceh meurumpok péng 6 juta? 3 juta bak embarkasi empat di Banda Aceh, 3 juta teuk meurumpok di Meukah. Pakon meurumpok? Teunyata mak Habib Bugak nyan keuturonan ureuëng Arab. Geujak keunoe mak geujak meuranto, geujak syiarkan agama keunoe u Aceh. Watée geuneuk woe keudeh, mak Habib Bugak nyan ureuëng Aceh kana gét that akai sapat-sapat péng gulakée mah. Ureuëng Aceh, bék ilée mak keu Habib Bugak. Ureuëng Aceh keu merdeka Indonesia geujok péng. Ureuëng Aceh bék ilée keu Habib Bugak. Monas meuh bloe di ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh bék ilée keu Habib Bugak. Keu Indonesia geubloe kapai, walaupun Indonesia uroe nyoe hana iboh yum Aceh. Beutôi? Beutôi-beutôi maté gée nyoe. Cukup bahaya haba nyoe. Nyoe ku. Awaknyan beutôi-beutôi kée drop ku. Ai mak, Habib Bugak geujak keunoe u Aceh, watée geuneuk woe hana ngon tiket. Ipeusapat péng ureuëng Aceh. Karena watée trok keudeh, Habib Bugak meugeubloe tanoh mak geupeugét usaha. Tanoh nyan jinoe ka ipeugét keu hotel-hotel mewah mak. Maka dari hasil hotel-hotel nyan keuh setiap sithon mak geujok daripada zakeuet gobnyan, geujok daripada warisan gobnyan keupada ureuëng Aceh. Maka sidroe ureuëng meurumpok 6 juta, 3 juta hinoe ibi di Aceh, 3 juta hideh ibi di Meukah. Awak Indonesia, peumeurintah mak jak lakée keu awaknyan, awaknyan keulola. Sampoe uroe nyoe hana ibi. Nyan lôn peugah, meunyoe seumpat ikeulola di Indonesia, meunyoe seumpat ikeulola di peumeurintah, neupatéh mak hana meurumpok sapeue lé tanyoe Aceh. Lakée mah. Nyan bah ikeulola di ureuëng Aceh mantong. Nyang dub ikeulola di ureuëng Aceh, na cit klek-klek bacut. Pulai ikeulola ideh. Mak ayah sekalian, itanyoe mak jak mubat u Peneng ureuëng-ureuëng kaya. Pakon ku jak mubat u Peneng? Nyoe peungalaman lôn. Itanyoe rupa jih fasilitas gét ideh mak. Peulayanan gét, lakée meu'ah. Meunyoe tajak mubat keunoe mak, ya, tajak mubat inoe. Ulôn tanyoe gasien-gasien bacut, tajak ngon Vespa. Siblah mata ikalon. Tajak ngon silop Jepang, meuikalon dan, lakée meu'ah. Meunyoe tajak ureuëng inong, ureuëng inong bajée pui-pui, pui-pui, hana geubatah sajan, atau umpan carok sajan hana geupeureumeun. Tapi meunyoe i Peneng mak, meunan dum ipeureumeun geutanyoe. Lôn ka lheueh mak. Meunyoe i Peneng. Nyan hai, lôn kucok kartu. Tingkat 3, ruangan aléh pu, habéh lôn teubiet liet sidroe lôn jak. Lôn dong inan. Na kakak nyan, ureuëng inong, awak Malaysia. Lôn hana kuturi nan, kuhôi Kak Ros. Lôn tanyong, "Kak Ros, di mana ruangan ni?" Bahasa Malaysia lah. Ha, bék kakée, mikah meujeuet keutan. "Di mana ruangan ni?" Teupui peugah mak, neu mak awaknyan. Hana itunyok, meunyoe bak tanyoe meunoe itunyok. Nyan teungku neujak keudeh kan, neujak keudeh, nyoe neubelok wie, belok uneun nan tumboh likot keudeh. Ha, keutuboh lam parik jih nyoe. Tapi meunyoe awaknyan hana, "Di mana ruangan ni?" Teupui kheun mak, "Ikut saya lah." Ikot jih, jih jak ikeue kée likot. Hinan kon karab puléh batuk. Lalu teuh thet thet, thet thet, thet thet, kak Malaysia nyan. Pokok jih 5 minét nyan hana batuk lé lôn nunggu. Watée gadôh kak nyan baru batuk lom. Watée trok keudeh ihôi lôn. Junaidi, ihôi lôn. Junaidi, jak aju lôn. Saya. Junaidi kat mana? Orang mana? Lôn peugah Aceh. Mana Aceh? Lhoksukon. Hana dipat. Hana dipat awak Cina. Awak Cina Malaysia. Lhoksukon manoe? Aceh lôn peugah lom. Aceh manoe Aceh? Peugah teuk Aceh Indonesia. Oh, Indonesia. Ye. Ha, pokok jih ye aju ilôn kan. Ipeuriksa paru-paru lôn, alhamdulillah, paru-paru lôn gleh that. Bai kheun bak lôn. Itanyong lom, "Junaidi apa kerja?" Lôn peugah, "Cikgu." Hai guru lôn, eh? Laén apa kerja? Dakwah. Ilôn watée nyan hana kuteupeue dakwah nyang pura, dakwah peugah. Nyang penting pakai E aju. Oh, dakwah. Ye. Bai kalon paru-paru lôn mak kui kheun. Junaidi tak merokok ke? Ke. Junaidi tak mengopi ke? Ke. Ha, ni obat ye, minum pagi petang. Ha, pulang tak usah balik. Lôn peugah ilôn, kalau di Indonesia balik lagi peuleueh seuneumbo. Ha, ikheun di awak panel nyan, di sini tak ada peuleueh seuneumbo. Ha, balik pulang. Mak, 2 buleuen lôn jép ubat puléh. Pakon? Pelayanan ni kok. Tatamong lam rumoh sakét, hana bée rumoh sakét lagée tatamong hotel, kulakée mak. Itanyoe trok keunoe teuh, watée dari rumoh u rumoh sakét, sakét 50 persen, dari biet nan 70 tinggai sakét nyoe. Meutamah sakét tatamong lam rumoh sakét, kulakée mak, aku ngeri-ngeri ureueng. Hai, jak, jak, bagah, jauh. Tanyoe sakét, kiban neujak bagah lé. Lakée meu'ah, mak ayah sekalian peumulia di Allah. Kuplueng lah Peneng. I Peneng habéh péng 150 ringgit, lakée meu'ah ureueng kaya nyan. Ikheun di awak Peneng, "Ni tak bisa sembuh lah, ni bawalah ke Singapura lah." Karena ureueng na péng ba u Singapura, watée trok u Singapura 3 uroe ikheun di dokto Singapura, awak Cina dokto. Haiya. Ni mau mati lah. Bawa pulang ke Tampui ni. Awak kaya Tampui. Woe Tampui, trok bak simpang Trienggadeng, imusu. Geujak Teungku Imum gak peugah berita. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah Teungku Pulan bin Teungku Pulen. Ka meuninggai ureueng kaya. Habéh péng 650 juta. Ureueng kaya. Maté. Ma ureueng gasien Teungku na habéh péng. Bunoe ujeuen, watée teungoh mulod-mulod bunoe itôh ujeuen. Igobnyan geuglong-glong tenda ureueng gasien nyan. Keunong ié ujeuen, demam geuseupôt. Geukheun bak peurumoh geuh, "Aneuk, ha, kacok jak limbot, ya, beutôi lé rumoh, kacok jak limbot, ya." Geukheun lé peurumoh, "Hana ija limbot, ayah jeuet ija baték jeuet. Jeuet lhée krek kacok, hana dua krek sagai hana jeuet. Alah kacok dah tak peugah haba na." Geucok geulimbot ngon ija baték. Maken mugreb maken tiga, demam geuh. Geutanyong peurumoh, "Abang, kiban ka puléh neuh?" "Alah, alah, puléh meunyoe." "Man kiban cit, nyoe hana jalan laén, Dek." "Kiban?" "Ka uem, ka uem, ka uem." Geuyue uem bak peurumoh geuh. Karena ija limbot han seb geuh. Ka uem, ka uem. Peurumoh alhamdulillah sehat bacut Teungku. Binoe peurumoh geuh. Geujak di peurumoh geuuem nyung. 5 minét geuuem nyung. Geutanyong di peurumoh, "Abang ka puléh?" "Nyoe demam ka puléh, seusak nafah kutinggai nyoe." Hai ubé raya ureueng inong, han seusak nafah. Nyoe seusak nafah kutinggai ku. Mak ayah sekalian peumulia di Allah. Ureueng nyan malam nyan meuninggai gara-gara salah jép ubat, ubat yue 5000. Ureueng gasien 5000 meuninggai. Ureueng kaya 650 juta baru meuninggai. Maka lôn peugah mak, nyang kaya-kaya bék sombong, nyang kaya-kaya jok. Nyoe pat meulasah gohlom lheueh, Pak Geuchik, lakée idin Pak Geuchik. Nyoe meunasah geutanyoe dari pane dana Pak Geuchik? Gampông. Na dari pemerintah hana kan? Lakée meu'ah Pak Geuchik. Eunteuk Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah. Pak Geuchik apabila eunteuk na peureulée pembangunan lom, peugöt keramik atau peugöt ateueh Pak Geuchik, kirim WA keu lôn. Lakée bak lôn bacut, hana masalah. Beurôh lôn inoe. Meunyoe lôn ka rôh bantu mak, meunyoe droeneuh ureueng Tampui peunupreh lom. Pak Geuchik, kirim. Ho abang bunoe nyang telepon lôn. Abang nyang WA WA lôn bunoe, kirim teuk. Meunyoe nak peugöt, Teungku kamoe nak peugöt keramik Teungku, peugöt laju. Teungku kamoe nak peugöt ateueh Teungku, peugöt. Nyoe mak hai, ubenoe raya meulasah, masya Allah. Bunoe seumayang phon geupeugah, luar biasa. Nyoe tinggai pasang plafon, tinggai pasang keramik, insya Allah jadi meunasah geutanyoe. Nyoe uroe raya nyoe, meunyoe jeuet, hinoe beukana keramik. Amin. Pak Geuchik, bak lôn 500 ribée keu keramik. Ku nak bayeue utang baroe. Kon nyoe hai bèk meudoh-doh lé malée that kèe. Pak Geuchik, kirém nomor rekening panitia, lôn jok 500 ribée keu keramik. Kaya-kaya kriet dum na, ubé noe meulasah saboh sak seumeng gohlom na, tacok ureueng ka sipak lalu buah keudeh. Beutôi mak? Mak neujak u blang, hasé blang neupeuduek keunoe beu. Nyoe keuh singoh seudeukah jariah nyang akan tulông tanyoe uroe akhé. Ureueng kaya mak bantu agama dengan kekayaan, dan ureueng kaya akan tamong syurga dengan kekayaannya apabila kayanya membantu agama. Nyang peurtama ureueng meuileumé, nyang keudua ureueng kaya, nyang keulhèe mak tamong syurga tanyoe karena pangkat dan jabatan. Pak Geuchik, nyoe deungon pangkat tamong syurga. Masya Allah, Pak Geuchik ék geupeugah meulasah tamong syurga. Tapi kadang-kadang le Pak Geuchik hana adé. Nyoe kon Pak Geuchik inoe, apa laén, lakèe mak. Hana adé Pak Geuchik. Geukalon, geujok sumbangan rumoh keu ureueng-ureueng nyang toe ngon gobnyan mantong. Nyang jiôh-jiôh bacut, rumoh-rumoh jiôh beudua. Geukalon, teumasok aneuk-aneuk miet nyang jak beuet hana adé geupeugah di Pak Geuchik. Nyoe kon Pak Geuchik inoe, nyan hanjeuet. Nyang aneuk tuha peuet tiep malam bang, malam traweh. Aneuk tuha lapan tiep malam dong keu imum. Aneuk sekdes sabe-sabe meuseulaweuet. Aneuk-aneuk janda mak lakèe meu'ah hana geuyue sapu-sapu. Iwoe jak peugah bak mak, "Mak, kok teudi ku na?" "Pakon, Nak?" "Hana, na. Awak nyoe mak tiga-tiga sapo ka lheueh jadwal bang, jadwal kamat, jadwal daimu, lôn hana geuyue-yue Pak Geuchik." "Mungken malam singoh." "Malam singoh uroe raya. Pane mungken geuyue lom?" "Mak, ipeugah-peugah di awak nyoe lôn hana geuyue Pak Geuchik gara-gara mak kan lôn aneuk janda. Mak lôn janda." "Hai peue urusan janda mak? Imae ka janda cit mak." "Nyoe imae memang janda mak, tapi tari mak imae." Trok keunan geupantoi Pak Geuchik paléh. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe ku. Bèklah trok bak ayah nyan, nyoe kon Geuchik gampông nyoe, na model-model nyan ku. Maka mak ngon ayah, beuadé. Nyoe peumimpin-peumimpin nyang teupiléh beuadé. Aceh nyoe nanggroe kaya, bah. Lakèe meu'ah. Meunyoe Aceh nyoe nanggroe kaya, Aceh nyoe dipimpin lé peumimpin nyang adé, peumimpin nyang bijaksana. Meu'ah, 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 meu'ah. Aceh nyoe jalan ngon méuh ék tapeugöt. Eh pat di Geumpang ka irumpok méuh. Eh pat di Beutong ka irumpok méuh lom. Eh pat mak ya di Aceh Barat ka irumpok batu bara. Eh pat di Aceh Utara batu bata. Kamoe Aceh Utara hai deuh sagai. Eh pat di Aceh Timu Teungku, minyeuk solar ka iteubiet keudroe, walaupun uroe nyoe payah antri moto geureubang. Neukalon mak, meunyoe peumimpin göt, Aceh nyoe ithèe kareuna kaya. Nyang keudua ithèe Aceh kareuna syariat Islam. Maka nyang jeuet keu peumimpin peudong syariat Islam. Bèk sampai hana syariat Islam. Nyang konser-konser di Banda Aceh bèk na lé keudéh. Gurudum, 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 gurudum konser di Banda Aceh. Pemimpin, beujeuetlah pemimpin-pemimpin nyang bijaksana, teumasok mak ngon ayah. Apabila singoh teupiléh pemimpin-pemimpin, beu-ék geuba Aceh nyoe meunjadi syariat Islam. Sabe-sabe lôn peugah mak. Jameun mak, meunyoe tajak keudéh u Jawa seugan Aceh. Bah itanyong meunoe mak, meuseu lôn jak. "Junaidi dari mana?" "Dari Aceh." "Syariat Islam ya?" "Junaidi dari mana?" "Dari Aceh." "Serambi Mekah ya?" "Junaidi dari mana?" "Dari Aceh." "Orang Aceh kuat Islamnya ya?" Nyan jameun mak jinoe. Nyan jinoe cit jak aneuk-aneuk muda keudéh u Jawa. "Dari mana?" "Dari Aceh." "Acehnya di mana?" "Trienggadeng." "Trienggadengnya dari mana?" "Tampui." "Ada bawa ganja?" Ganja tanyong uroe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah keu pakon. Tanyoe Aceh hana lé dihormat. Tanyoe Aceh hana lé seugan. Pakon? Uroe nyoe syariat Islam hanya tinggal nama. Maka pemimpin soe mantong nyang teupiléh peugöt Islam. Aceh nyoe mak, jameun watèe jameun Iskandar Muda, nyoe seujarah. Belanda maté Teungku hana pernah dikuasai Aceh. Ituléh Teungku bak seujarah Belanda Teungku, Aceh tidak pernah bisa kami kuasai. Kami hanya bisa menguasai sampai Medan. Medan dikuasai di Belanda. Keu Aceh pakon han ék tamong Teungku? Teumasok di Aceh peujuang-peujuang tingkat tinggi. Lakèe meu'ah. Teungku Umar, Cut Mutia, Cut Nyak Dien, Malikus Saleh, Iskandar Muda, nyan ureueng-ureueng hebat. Kakèk ulôn tuan Teungku, Ulèe Balang. Geuceurita bak ulôn tuan, "Junaidi, jameun awak Aceh meunyoe prang dari segi prang lauteun, nyan ureueng Aceh hantom talu, pakon dikuasai uteuen. Itamong Belanda lot Seulawah Agam, iteubiet ureueng Aceh Seulawah Inong. Pokok jih hantom meurumpok Belanda." Nyan Aceh jameun ikeue Meuseujid Raya nyan maté Kohler nyan. Sampai na bak kayée Kohler nyan teumpat maté ureuëng Belanda. Oh meunan. Oh, ureuëng Aceh jameun hebat-hebat. Man awak Belanda kon le tank, awak Belanda kon le peue kheun nyan meriam, awak Belanda kon le beudé, awak Aceh hana payah beudé. Awak Aceh rencong, awak Aceh bambu runcing, awak Aceh ngon seumangat Allahu Akbar. Lôn peugah han mungken, meunyoe ipeutamong meriam kiban awak Aceh. Nyan meugeuceurita teuk di kakek lôn tuan. Watée ipeutamong meriam lam laôt, teungku. Na awak jaga binéh laôt kalon. Bai kalau laôt meriam ka iba ngon bot. Ikheun di nyoe awak jaga. Oh, Belanda ka itamong. Cukôp le iba meriam. Kiban nyoe. Ikheun awak laén. Oh, kapak mi geude. Geutak le meriam cok tapong-tapong. Kiban cara nyoe. Ureuëng Aceh nyoe pikeran leubeh. Lakée mah, nyang hana pikeran pih leubeh. Ureuëng Aceh, meunoe man, nyoe tapeungeut awak Belanda jeuet. Jeuet, kiban cara. Hom. Na sidroe pimpinan jijak, hormat, lôn na ide, kiban cara. Tapi ide nyoe jeuet tapeugét bék sampai na ureuëng inong. Oh meunan, nyoe. Ureuëng inong, jak woe keudeh. Geukheun di ureuëng inong, "Oke." Beurangkat jak woe ureuëng inong. Kiban nyoe lom, ureuëng agam, baréh. Bak binéh panté baréh nyoe. Suet bajée. Oke. Pike bajée mantong. Luweue lom. Kapak mi geude. Tapi karena tinggai samé-samé agam, mak, demi perjuangan hana yo, suet luweue-luweue. Geuhôi sidroe ureuëng. Hai, hoya. Apakah ngon keulhèe droe, kajak u gampông siat ka mita arang. Keupeue arang? Kupeugét bulat bak punggong. Yue peugét bulat bak punggong, pakai mau. 5 minét, 200 droe ureuëng 5 minét ka lheueh lapor. Punggong ka abéh meucét ngon arang. Geutanyong panglima, "Bagaih that goe?" Karena le hana payah cét. Karena ka itam droe. Hana patéh cit teh kalon. Ilong na kalon sigoe. Ilong watée lheueh kuceurita nyan, kumita kaca pion, plak na. Luar biasa. Meunyoe ureuëng putéh iteumé itam punggong, pulo ureuëng itam. Nyoe lakée meu'ah abang-abang nyang itam nyan. Nyan punggong beulau gah. Meunyoe ureuëng putéh punggong itam, maka nyang inong-inong hana payah sok-sok cantik that keudeh kah. Nyang inong-inong dara-dara nyang putéh-putéh peugah haba, "Ya ku ka tahu kan." Nyan punggong itam hana peugah-peugah nyan. Lakée meu'ah. Na inong kadang-kadang cot lam dudoe culok aku. Bak peugah haba, nyan tinggai tampui bak telepon ngon di Banda Aceh. Iya, aku tinggal di Tampui. Tampui di mana? Tampui kan. Pokoknya ujong keudeh. Habis tu blang aja. Ilôn nyan hai kupike sagai. Mak, ilôn tiep uroe jak dakwah. Ilôn bak-bak jalan nyan hai kupike aneuk inong. Aneuk-aneuk inong jinoe aneuk-aneuk SMA ka hi tuha. Umu 16. Tuha jih watée ék honda ngon mak. Nyang ku beudak di gata iboh. Budak ka tubai, tapi tuwoe iboh budak bak aki. Watée taeu muka putéh, bak taeu aki, op. Ka itam ku lakée meu'ah. Ah, aneuk-aneuk dara tampui, geutanyoe taudeb lagée na droe mantong. Hana payah meugaya-gaya that lé. Ka deungoe ya? Gaya kik nyan kik deh, inoe tabeudôh. Peugah haba basa Aceh mantong. Hana payah kak trang Indonesia keudeh. Peugah haba ngon itulah aku nggak tahu mana tu kali ya. Iya, itu kan. Gaduek i Trienggadeng na ikeue meuseujid At-Taqarrub itu lah. Nyang geujok geumpa sigoe teuk puro. Nyang ku, ya aneuk agam pih meunan. Oh, aneuk-aneuk agam tampui. Lagée biasa mantong. Luweue panyang aurat beutôp. Bék ho ngon jak, ho ngon jak ngon brôk tu'ôt u luwa. Mika. Brôk tu'ôt ka lagée leumbeng lé bui pih ka hana mampu pih. Nyang ku, aneuk-aneuk agam pih tinggai tampui, ôk panyang ék nong ku. Watée peugah haba ngon gob, "Eh, kek mana ya? Kek mana ya?" Payah lét ma keu geudeh. Itanyoe beulagée droe teumantong. Tajak u Medan peugah haba bahasa Indone. Tajak u Banda Aceh peugah haba bahasa Aceh. Ilôn mak alhamdulillah, meunyoe keunong dakwah u Medan, u Jawa Barat, bahasa Indonesia. Baroesa lôn jak u keudeh u Arab, bahasa Arab. Jeuet Teungku. Alhamdulillah. Ibu meunan cara, watée di Aceh, bahasa Aceh peugah haba juga, ya. Itanyoe inong rakyat Aceh, bahasa Aceh. Watée trok u Arab, itanyoe lôn di awak Arab. "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." "Min aina ji'ta?" "Indonesia." "Kaifa haluka Junaidi?" "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du." Meuninggai awak Arab. Itanyoe beumeunan beucarông, nyan inoe itampui tinggai talewat taék inan taduek ipeuduek ka ngon bahasa Indonesia. Ka sabe-sabe na ka lagée ulat cam, itulah gitu gin. Nyan dong babak tutue cok HP saboh. Putus keluar. Na nyang li haba lom nyan ikai hai kuliah sagai. Aléh na geupeusah dua ngon cangkadak jameun nunggu. Kan peureuseh asée grah anggu. Nyan gohlom watée foto grup. Meuiya keudeh. Ka jak keudeh nong. Ka, mak, cari tom. Peulikot laôt. Pingkui. Teungoh ipingkui Beulanda, teungoh ikalon. Ipike Beulanda meuriam ka meususon. Ikheun teuk bak sabe-sabe Beulanda, "Overdomme. Orang Aceh banyak meriam. Balik, balik, balik." Payah balik gara-gara ureueng Aceh pula pingkui. Awak Aceh nyan ikheun beureue, "Awak pak mi gede." Tanyoe lôn awak nyan beureue awak. Na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Man Teungku Junaidi na hi ngon meuriam?" Aci neubayang-bayang, mak. Aci neukalon keunoe. Bék neubayang kée keunoe. Aci neubayang, na hi meuriam sab meunong. Nyoe, taeu dari hideh dari jiôh. Ban taeu. Man Teungku patéh teumpat teubiet meuriam, nyang keu bak itam nyan. Ha, bak itam nyan teubiet meuriam. Lakée meu'ah. Man Teungku, aneuk jih, ya Ayub nyan dua aneuk kan. Watée ilôh dari jiôh teuh takalon, nyoe toh hana hi ku watée ilôh dari jiôh. Maka mak ureueng Aceh terkenal. Lakée meu'ah. Maka tameudoa, pemimpin Aceh nyang lahé ukeue beulagée Iskandar Muda. Amin. Pemimpin Aceh nyang lahé ukeue beulagée Malikus Saleh. Amin. Pemimpin Aceh lahé ukeue beulagée Teungku Umar. Amin. Pemimpin Aceh beuitem bantu ureueng-ureueng Aceh. Pakon? Karena ureueng Aceh ureueng kaya, tapi uroe nyoe mak, ureueng Aceh ureueng paleng gasien nombor dua di Sumatera lé Bengkulu. Malée takalon. Pakon? Karena pemimpin-pemimpin tanyoe hana berpihak kepada rakyat. Tameudoa mantong ukeue, pemimpin-pemimpin nyang teugleng-gleng, teugleng-gleng bak peubungong nyan. Singoh berpihak kepada rakyat, terutama kepada rakyat-rakyat miskin. Maka pemimpin adalah pakai jabatan untuk menolong agama Allah, insya Allah tamong Nyang keupeuet, nyoe sigohlom tatamong dakwah. Ureueng meuileumé tamong syeuruga ngon ileumé, ureueng kaya tamong syeuruga ngon keukayaan, peumimpin tamong syeuruga deungon jabatannya. Mak, kamoe Teungku kon ureueng kaya Teungku, kamoe Teungku kon ureueng meuileumé Teungku, kamoe Teungku kon ureueng nyang na jabatan Teungku. Ngon peue kamoe tamong syeuruga Teungku? Tamong syeuruga deungon teunaganya. Maka aneuk-aneuk muda, lakée meu'ah, putra nyang ka neupeubuet dari baroe, putra nyang ka neuusahakan dari beuklam, neupeudong panggong, neupeugét mulod, nyan meunandum geubalah lé Allah singoh uroe akhirat. Nyan tenda-tenda nyang droeneuh peudong, lakée meu'ah, singoh akan geubalah lé Allah. Karena memang teunaganya memang untuk agama Allah. Bapak tentara, izin Pak. Bapak pakai tentara Bapak, baju Bapak itu untuk menolong agama Allah, Pak. Mohon izin, Pak. Kalau ada anak-anak tampu yang berganja-ganja, Pak, minta sikit. Pukul anaknya, Pak, ambil ganjanya, Pak. Bakar ganjanya, Pak. Kalau ada di Tampu ini yang suka-suka main judi online, Pak, hajar, Pak. Bapak tentara punya jabatan. Tentara, Mak, ya. Meunyoe lôn, Mak. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadi. Barang siapa yang melihat kemungkaran, ubahlah dengan tangannya. Maksudnya, dengan jabatannya. Tentara. Pak tentara kalau jalan bawa pistol, ya. Ku Junaidi hana deungoe haba peugah, "Bék kamoe judi." Keunan muda keu mubuet. Maka jih cocok pak tentara diangkat jadi pak imam. Nyoe waroe teuk Teungku Imum payah ba beudé kakek sapo. Hai aneuk muda, bék ka main chip. Kiban. Nyoe Teungku Imum tanyoe lakée meu'ah. Coba bayangkan, mak, lagée-lagée bapak teuntra nyan jak beuet. Ubé na raya bada ureuëng jak beuet. Nyoe jak beuet peureté-peureté ubé kée. Bak dong goyang. Ék ya ureuëng. Tapi jeuet kalon nyang raya-raya boh sapa jak beuet. Nyang raya-raya boh fa jak beuet. Nyang raya-raya badan jak beuet. Nyoe kon, sabe-sabe lôn peugah, mak. Itanyoe asai ka carông bacut aneuëk, ka raya badan bacut aneuëk, ajok polisi. Koh deuh. Ajok polisi aneuëk, nyang raya-raya badan, nyang gét-gét. Nyang gagah-gagah lagée pak teuntra, jok teuntra. Nyang cantik-cantik, perawat. Tinggai model-model nyoe. Dayah dia, dayah, dayah, dayah dia. Tinggai nyang meunoe-meunoe tu. Kheun deh mak, ho tajok nyan. Kheun dayah, dayah dia ajok nyang pat. Nyang muneng kau dayah dia. Pak tentara, mohon izin, Pak, ada nggak tentara yang boneng? Ada nggak tentara misalnya kayak gini tentara, Pak? Nggak ada, Pak, kan? Ada nggak tentara syo, Pak? Misalnya dia buat laporan, ada nggak kayak gitu, Pak? Nggak ada, Pak. Meunyoe tentara neukalon, watée jak razia jameun, jak operasi jameun, polisi neukalon cukup gagah-gagah, awak rumoh sakét cukup tari-tari. Pakon teungku-teungku neukalon? Nyoe di Pidie Jaya, Pak Geuchik, berapa gaji Geuchik? 2 juta. Berapa gaji Teungku Imum? 3 juta. Mubuet. Meugaji hana le, maka Teungku Imum hana buet sagai. Duek-duek ureuëng. Watée trok seumayang, seumayang. Péng hana nyan. Preh-preh ureuëng meuninggai sagai. Geu-eu lé u likot. Hana lé nyang meuninggai sang. 2 buleuen hana ureuëng meuninggai, meudoa, "Ya Allah, ka 2 buleuen hana nyang meuninggai. Tulông ya Allah, dua droe mantong. Barosa ya Allah na nyang meuninggai tapi gasien. Neubi ya Allah nyang kaya-kaya bacut." Hai mak, lakée meu'ah, itanyoe bak buet agama nyoe beugalak. Mak, neujok aneuëk u dayah. Teungku peue tajok aneuëk dayah, aneuëk dayah hana masa depan. Neukalon keunoe. Keunoe neukalon. Kenapa? Iri, Bos. Moto mak ipak moto putéh lôn, 631 juta. Mulia cukup mulia, tanyoe Teungku, lakée meu'ah, ya. Assalamualaikum Teungku Junaidi. Waalaikumsalam. Teungku Junaidi dipat? Na di Lhoksukon, Teungku Junaidi. Tanggai 30 na jadwal malam. Hana, pakon. Neujak kamoe bak tampui beuh. Get, get, get. Teungku. Neu mak meunyoe jeuet keu Teungku, beurangkat. Geutelepon lom Teungku, ho ka trok. Oh, nyoe ka trok u Meureudu. Hai, peugah haba. Tatiga buka musyawarah, ha? Aduh, gadih. Pak tentara, tembak. Aneh, meubedi aneuk ba. Mak, lakée meu'ah. Teungku Junaidi, ho ka trok, ka trok u Meureudu, ka mak. Ya, hai, geupreh Teungku Junaidi. Abéh geupreh Teungku Junaidi, mak lakée meu'ah. Trok keunoe, walaupun preh lagu cukup le geuhôi. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Teungku Junaidi. Lôn. Beurangkat Teungku, peugah haba 2 jeuem, sijeuem singoh pampung, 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 pampung. Watée woe jok amplop, han bahagia jeuet keu Teungku. Neujak jok keu Teungku. Bapak tentara 4 juta sebulan. Teungku Junaidi 5 juta satu malam. Nyan perbedaan, Pak. Lakée meu'ah. Ateueh bapak tentara na geujok péng Pak Geuchik, geujok 50. Lôn, 3 juta singoh. Maka jih lôn peugah mak neujak jok aneuëk bak beuet. Hai mak, bék yo neujak jok bak beuet. Bék yo tulông agama Allah. Allah nyang tulông pada aneuëk droe. Lakée meu'ah. Bék yo neujak jok bak beuet aju. Teungku, ilôn aneuëk saboh sagai, Teungku, nyang keu nyan sagai aneuëk dara lôn. Teungku, memang tari bacut kiban cara, Teungku. Meunyoe kuak jok bak beuet jih ngon soe kuéh lôn. Bék neujak jok bak beuet. Neumita meulintée, meulintée nyang na beuet. Watée trok teungku-teungku nyang na beuet, syarat nak bagaih meukawen, bék peumeuhai jeulamé. Padum mayam Teungku neuék, lhée mayam, cok ju. Nyoe meunyoe keu Teungku 20 mayam, Teungku meujakrong, ék pike. Ngon Vespa geujak, ék pike. Ék pike, lakée meu'ah. Mak, aneuk kalon. Neupeukawen aneuk ngon ureuëng kaya, ngon ureuëng na péng, ék moto. Na keurija, nah, lahé aneuk hana ibang. Ikheun bu kakèk, "Abang, itu azankan anaknya lahir." "Oke, Pa." Papa lom. "Oke, Pap." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itakbir. 20 mayam geuramé. Lakée meu'ah. Tapi meunyoe ureuëng gasien, meunyoe teungku, paleng kureueng watée lahé aneuëk, jeuet geubang. Paleng kureueng watée teungoh traweh, jeuet geudong keumu. Pakon? Geujak beuet. Maka mak, aneuk-aneuk muda, nyang na teunaga, pakai teunaga bak jalan Allah. Aneuk muda, aneuk beungéh, keu beungéh keudeh. Nyang meujudi-judi, kaseb keudeh. Hana katulông agama Allah kah? Nyang meuganja-ganja, kapiôh keudeh, kapiôh. Hana mampu bak cit galak, meujudi, meuganja, nyang bak meuganja meunoe jak. Khém lah. Kalon dakwah. Offside, main bola offside. Gohlom tamong u lapangan ka ijok kartu mirah. Maka i gampông nyoe nyang meujudi-judi aneuk muda piôh, beugagah, beuseuhat. Teungku, hana péng i gampông, ka mita u luwa gampông. Teungku, hana péng i gampông, jak keudeh u Malaya. Nyang penting, bék keunong judi. Teungku, ngon lôn teungku imeukat narkoba kok le péng. Keupeue le péng, ma teusakét hanjeuet tawoe. Keupeue le péng, peurumoh teumeulahirkan hanjeuet tawoe. Maka, teunaga gata uroe nyoe, pakai keu agama Allah. Nyoe nyang na kateupeue sagai nonton bola. Watée Ronaldo peulop, peutiru jih lah. Tantang syahara ma keu nyan. Watée seumayang keunoe hantom deuh, neu pak, bagi si nyang seumayang peuté tuha-tuha teuh, aneuk muda na ijak, hana. Peuté Teungku Imum, Teungku Imum rab meuninggai. Geusyik, geusyik pih karab. Tuha peuet. Nyang keu nam geudong, peuté meuyok-yok nyang Teungku Imum ikeue. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang azan bileue, bileue pih karab maté. Geucok bileue mic ku. Allah. Meulasah kok barô, imum kok treb kah? Lakée meu'ah mak, aneuk muda, ayo. Ya hai, meunyoe kon tanyoe soe lom, meunyoe kon jinoe pajan lom, bék kapreh watée masa tuha. Maka tampui nyoe, udeb di aneuk-aneuk muda. Udeb di remaja-remaja nyoe. Nyang dong-dong bak jalan nyan, ayo, siapkan tenagamu, hidupkan agama Allah. Hai neuk, ikah na kajak beuet. Oi, na kajak beuet? Beuraya, beuraya, na kajak beuet? Beuraya that, babah-babah keunoe. Aneuk inong, neuk na kajak beuet? Euk, na kajak beuet? Aneuk, contoh-contoh masa depan. Mak kah na kajak beuet? Ayah kah? Hang peuti. Mak ayah sekalian, aneuk-aneuk muda, bantu agama Allah. Maka ngon teunaga tanyoe tabantu agama Allah. Ka hana ileumé, ka hana harta, paleng kureueng tanyoe na teunaga. Amin ya Allah ya Rabbal. Mak na sayang keu Nabi, na cinta keu Nabi, bunoe na meukhanduri. Soe nyang meukhanduri beu jaroe? Nyang magun ureueng inong pura agam, nyang jak beulanja ureueng inong pura agam, nyang pajoh ureueng inong pura agam. Nyang keu nyang buet nyang di ureueng agam pajoh-pajoh sagai, di ureueng inong dari beuklam nyan na nyang hana éh lom. Nyang peugah teuk di ureueng agam di luwa, sayang keu ureueng inong nyan bak deungoe dakwah teungeut. Kon teungeut, dari beuklam kamoe jaga, nyang santan. Gohlom nyang hana blender di rumoh. Gohlom nyang hana santan, hana boh u, hana gablok beulakong. Jak cot boh u, lakée meu'ah ureueng inong. Na nyang jak cot boh u. Pada taeu sigoe-goe ka ureueng inong cut bak u, ka geuék boh u. Nyan biasa nyang ék-ék bak u nyan, nyang méuh-méuh jeulamé lhée mayam. Nyang lhée mayam dumpeue jeuet, boh u jeuet keuceueng. Lhée mayam jeulamé, hana le. Nyang lhée mayam jeulamé, ha? Poh 7 keu poh 7 geujak u blang, ék biking. Lhée mayam jeulamé. Nyang lhée mayam jeulamé, ha? Lhée mayam jeulamé. Lhée mayam jeulamé, dari tagun kuah leumak, jelas jeuet kuah leumak. Nyang 20 mayam, kuah leumak dari tagun, kuah pliek jeuet. Ha, jinoe nyang meuhai-meuhai jeulamé lagée lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Mak, jeulamé han geubi peumeuhai-meuhai. Lakée meu'ah. Nyan jeulamé nyan ubeut-ubeut mantong lagée tanyoe mak tanyoe jameun. Lhée mayam, dumpeue jeuet. Lhée mayam, ayah pajoh bu i rumoh. Cok uroe i rumoh, malam i rumoh. Lhée mayam jeulamé, aneuk sikureueng. Ilôn, lhée mayam jeulamé mak ku, 11 i rumoh. Jinoe 20 mayam, dua boh aneuk miet. Watée tapeugah lom, "Dek, abang hawa aneuk agam saboh tu, nggak mau, nggak mau. Udah cukup lah, udah tua." 20 mayam, oke mah. Tapuai, tayue dagun iya ngon iya. Abang, ié ka ngoh, abang, 20 mayam teumé ngoh ié. Nyang iteupeue sagai, mak tanyoe jameun lhèe mayam jeulamé, lheueh mugreb. Junaidi, keunoe neuk, beuet ngon mak ilèe. Aleh. Ba. Cikheun, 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 cikheun. Hanjeuet meunan, hanjeuet meunan, cikheun. Sa, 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 sa. Lhèe mayam. Aneuk jinoe lhèe mayam. Icok HP saboh, 20 mayam. Ikheun bak aneuk, "Adik, sini. Kita bikin TikTok satu." Apa gak TikTok ngon aneuk? Jing, jing, ikut mama ya, ikut mama ya. Lhèe mayam jeulamé mak meubeudak hana geuboh, watèe geujak u bank Spalding geuboh. Nyang beudak hantu nyan. Uroe nyoe 20 mayam, beudak mantong, ha? Lakèe meu'ah. Hai mak, hai, nyang muda-muda, skill beutiga, lakèe meu'ah tu. U beujeuet ka gu, u beujeuet ka puli, u beujeuet ka ék. Nyan ureueng inong kok tiga-tiga ureueng inong. Hana peugah ureueng inong leumoh. Ureueng inong leumoh ikeue lakoe. Meunyoe ikeue lakoe kan, "Gak sanggup, Bunda." Meunyoe ikeue lakoe, dumpu bereh ku. Meunyoe ikeue lakoe pada, "Ya, paléh peurumoh kèe gocong u ke." "Dek, pajan kayèe, Dek?" "Hana, kupike hana droe, oke, maaf." Kupike hana lakoe. Ilôn mak tiga that ureueng inong. Dan tanyoe agam hana hebat, nyang hebat ureueng inong. Lakèe meu'ah. Junaidi na hebat. Geuchik gampông droe na hebat. Geuchik, ha, hebat that peurumoh Teungku Junaidi. Hebat that peurumoh geuchik. Nyoe taeu ureueng inong keu leumoh-leumoh, kalau ureueng agam. Nyan paléng na. Leumoh. Dua, na beuda-beuda. Kupi hai ka peugah keudroe. Kupi saboh, Dek. Ureueng inong dumpu bereh. I Junaidi, mak, ya. "Ayah, nanti malam ada ceramah," bunoe tanyong. "Ada, di mana ceramahnya?" "Di Tampui." "Di mana itu?" "Nggak tahu." Teugadeh masuk dalam ke gunung sana. "Oh ya, ayah ada pulang?" "Ada, langsung pulang." "Oh, nggak perlu siapkan baju ya?" "Nggak." Nyoe singoh uroe Sabtu beurangkat mak 7 malam. "Ayah," itanyong biasa aja. "Ayah berapa malam berangkat?" "Tujuh." Nyan tujoh boh bajèe iboh. Ija krueng iboh lhèe boh, kolor tujoh boh. Nyan ipeuduek lam tah. "Ayah, ayah, ini barang-barang ayah." Nyan ka ijok biasanya, ka idam bak pintoe. "Ayah, hati-hati ya." Ureueng inong. Neukalon mak i gampông nyoe lakèe meu'ah. I gampông meunyoe na ureueng agam nyang jak meunoe, ureueng agam nyang jak. Nyan biasa ureueng inong tari. Peurumoh gobnyan. Meunyoe nyang jak meunoe, nyan ureueng inong ancu. Meunyoe nyang jak meunoe, nyan hana ureueng inong. Nyan duda. Tanyoe hebat ureueng agam gara ureueng inong. Neu-eu ureueng agam nyang teubiet u keudè, geukheun bak peurumoh. "Bang, sapeue neubloe, Bang?" Geukheun lé ureueng agam. Geukheun lom lé ureueng inong. Nyan ureueng agam, ureueng agam adak duek bak keudè, mak, nyang model-model duek meunoe hai bak keudè. Nyan tiep uroe keunong deuek bak ureueng inong. Tapi ureueng agam nyang duek bak keudè teuga peugah haba ju igé baru. Nyan biasa ureueng agam, ureueng agam. Tanyoe agam, deungoe keunoe. Dek, nyang kandong tanyoe mak peue ayah? Nyang kandong tanyoe mak peue ayah? Nyang bi susu tanyoe mak peue ayah? Nyang pôt nyamok tanyoe di taéh mak peue ayah? Mak. Nyang magun mak peue ayah? Nyang ka duek-duek bak keudè kupi mak peue ayah? Beuna yum ureueng inong. Ya. Nyoe ureueng inong nyoe tiga, mak. Poh 5 ka geubeudôh, grah gru. Di gampông daerah gampông lôn jameun jinoe nyang seumula ka ureueng inong. Ureueng agam setel droe dah. Watèe woe ureueng inong, "Dek, pajak." 30 ribèe lom. Hinoe na sawét, mak. Ureueng inong na neujak. Ureueng inong jak dodos. Ureueng agam kalon-kalon. Nyan hana boh yum lé ureueng inong, beungèh-beungèh droe keu ureueng inong. Pak Babinsa, tolong sini. Ngon Pak Babinsa meunyoe, nyoe ngon ureueng inong peubeuh droe. Keunong lé teumbok ureueng inong. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe ureueng inong, nyoe ureueng inong luar biasa. Mulod meunyoe hana ureueng inong hana sukses bagi cit. Nyang tapajoh bunoe, nyang geupajoh di teungku bunoe, nyang tapajoh di jamé-jamé bunoe, nyan meunan dum dari ureueng inong luar biasa, geumagun, geuseurah bajèe, dumpeue, maka ureueng inong bèk tapoh-poh. Ilôn nyang paleng hana galak lom ureueng agam poh ureueng inong, nyan hana galak sagai. Peugah. Nyan ureueng inong ureueng agam bencong, keunoe ngon lôn meuleuh teuh. Nyang keudua nyang hai uki sagai, ureueng inong, ureueng inong, ureueng agam, ureueng agam kuat teumeunak. Bèk ureueng inong pap ma, nyang ma keudeh. Ikheun ureueng inong, ma kah makèe jih. Oh, ka jaga tutoe, paka bak igoe keuneuk. Ka dawa. Nyang hai kupike lom neuku, na ureueng agam nyang kheun-kheun nan binatang keu ureueng inong. Lagèe bui ka. Masya Allah. Mak, nyoe kupeurunoe biuk, meunyoe geukheun droeneuh bui, neuiem. Lhèe uroe bèk neupeugah haba ngon lakoe. Pakon? Hana cocok neumeungon ngon lakoe lagèe nyan, kareuna bak babah geukuto keudroe. Ban geukheun keudroe, lagèe bui kah, neuiem laju. Bui diam. Bèk peugah-peugah haba, bèk khém. Siuroe beurlalu, siuroe seungoh, nyang kheun bui bunoe, ka deuk. Geujak bak nyang kheun bui nyan, bak peurumoh, "Dek, na ka teugon bu." Neujaweueb bèk mantong, "Bui hana jeuet magun." Bèk biasa. Uroe keudua, bajèe hana meugeusok. Geutanyong, "Dek, na ka meugeusok bajèe lôn ho?" "Pane na bui jeuet meugeusok." Malam keulhèe, watèe neuéh, bèk neuhadap ateueh bui nyan. Bèk neuhadap ateueh lakoe. Meuhadap. Biasa lhèe malam ka sakét ulèe. Ka pikeran. Ingat keu bui. Lakèe meu'ah, supaya gata tapeugah bacut. Nak muphom. Hana cocok ngon. Ya. Geucukéh droe. Adek, nak lakèe meu'ah, eh? Bèk neupeumeu'ah. Ié mantong. Meunyoe geutanyong pakon hana neuéh di gobnyan, peugah bui hana jeuet meukalon, putôh rot takue. Kèh lom. Adek. Adek. Lhèe goe geuhôi, ka poh 12 malam, barô neupeumeu'ah. Pakon? Kareuna hana jeuet leubèh lhèe uroe lhèe malam. Watèe neukalon teungoh nyan, meunoe neukheun. Pura bang. Na peureulèe ngon bui, ya. Aci neutèh sigoe. Bèk biasa keu ureueng inong. Nyang kadang-kadang geukheun tanyoe bui keu aneuk, beungèh-beungèh. Lagèe bui ka. Ikheun aneuk geukheun. Ikheun di aneuk lam até, "Ya Allah, barô kuteupeue mak kèe bui. Ma meunyoe mak kèe bui, ya Allah, beurati lôn nyoe aneuk bui, ya Allah. Man ayah lôn nyoe? Nyoe lakoe bui." Geuteubiet nèk batuk. Bui sakét, ya Allah. Hana cocok meunyan bahasa. Ureueng agam beusayang. Itanyoe rayeuk lagèe nyoe. Maka lôn beutôi lagèe geupeugah di Teungku Jul Keudah. Ho Teungku Jul Keudah? Awak meulagu keu mangat, meulagu ya woe jih. Tinggai kèe nyoe sidroe. Nyoe kalau kudeuek panitia bunoe. Nyoe, hai. Ilôn sengaja hana kuaduk keudeh bai peugah, na peunyanyi nyoe, deungoe peunyanyi nyoe. Lah, hai kudeungoe mak. Meulagu-lagu kan. Ha kan? Lakèe meu'ah. Nyoe hanjeuet tameulagu hinoe lagu-lagu nyang jih, kareuna nyoe teumpat dakwah. Pakon dijeuet teungku? Hana lé ureueng. Bunoe kujeuet peugah yo. Tapi nyan hiburan. Göt mak, mak, itanyoe kadang-kadang tatamong syeuruga gara-gara syair, tatamong syeuruga gara-gara syiar. Tapi bèk sampai tamaksiet, hana masalah. Man ngon lagu-lagu tamong syeuruga teungku. Lagu-lagu kasidah, lagu-lagu mengajak ureueng kepada agama, tamong syeuruga. Hana masalah. Lagèe lôn cit. Man teungku, teungku lagèe nyoe peugah haba lucu-lucu that geuh. Peugah haba lagèe nyan that geuh. Nyoe lagèe nyan hana deungoe. Meusti lagèe nyoe peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itanyoe beuingat keu Allah. Tanyoe saboh saat akan maté. Apabila tanyoe maté, akan maté teuh. Nyan taeu sigoe teuk ka abéh ureueng, ka pami ka gadôh ureueng. Tatôb baju, hantom sijeuem tapeugah haba. Memang lagèe nyan cara uroe nyoe. Tapi mak, itanyoe beungandong keupada agama. Ureueng agam, hargai ureueng inong. Ureueng agam, sayang keu ureueng inong. Nyoe bèk gadoh dakwah peugah ureueng inong sabe-sabe. Nyang ureueng inong peugah akai. Manusia lemah, tak ada apa-apa. Pakon? Dia tercipta dari tulang rusuk, bukan tulang miskin. Tulang rusuk nyan lumoh, kalau ureueng inong, bèk ilèe tapoh, takheun beungèh. Contoh, peurumoh tanyoe binoe mak. Watèe lôn meukeunong tanyoe, ka tinggai binoe, beu raya badan. Watèe geuduek binoe mak, nyoe binoe kusi sidroe geuduek. Ilakoe kadang-kadang paléh mak akai, watèe keuneuk teubiet peue geukheun. Kai tamong gajah Thailand rumoh, ha? Gajah Thailand geupeugah rumoh. Deh peurumoh meugeuklik. Gajah Thailand kai klik. Poh 12 geuwoe lakoe. Tanyong tu, pakon ka klik? Pakon ka klik? Soe poh ku? Hana. Pakon ka klik? Na kamoe lheueh awak nyoe. Ngon soe cit masalah? Ngon droeneuh. Pakon ngon lôn na kupoh ku? Peugah-peugah kau gajah Thailand. Ureueng inong peupéh mak peurasaan. Peue beda ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng agam pakai utak hana pikiran. Ureueng inong pakai perasaan hana utak. Lakèe meu'ah. Maka neukalon ureueng inong teuga that peurasaan, meunyék-nyék buet. Saboh-saboh salah tanyoe, ék gulang thon-thon, idan na teuingat di jameun. Watèe meucewek ngon sini nyan, na teuingat, na teuingat, na teuingat. Ka keujadian lom singoh. Ureueng agam hana, lheueh peubuet, dua. Ureueng agam. Teumasok ureueng agam nyang hana rasa cemburu pada ureueng inong. Nyan ureueng agam nyan han tamong syeuruga Allah. Peurumoh hana pakai jilbab. Tapi nyoe na model-model peurumoh meunoe mak, lakèe meu'ah. Bang, beu ukeue situ, Bang. Nyoe. Jak, Bang. Bèk yo ni. Jak, ngon lôn, nak. Ku nak peugah contoh inoe, Mak. Nyoe Pak Sekdes, eh? Pak Sekdes kan? Oh. Hah? Keunoe. Inoe, inoe. Oh, tang uri ureueng teumanyong. Ho kugrak. Kasih. Ha, makasih ya. Ere. Nyoe Pak Sekdes kan? Oh, kepala dusun. Karena meunoe, biasa rapi-rapi meunoe Sekdes. Keunong bajèe batik, peukab inoe lom. Neuwoe u rumoh ureueng agam bèk sampai desya ngon Allah. Keunan model-model peurumoh droeneuh. Nyan. Duek ikeue bak, iyup bak jambè, preh-preh ureueng meukat eungkôt. Keunong bajèe daster, jilbab bak jaroe. Keunan model-model meunan, ka teuduek inan peuet, ka ni, ka nah, ka lamah, ka ti. Nyan preh banglah meukat eungkôt. Sôk bajèe daster. Mak, bajèe daster kupeugah bak lakoe neuh, bajèe daster nyan keu lam rumoh, hana cocok luwa rumoh. Pakon? Bajèe daster tiga kategori. Nyang peurtama raya takue. Nyang keudua deuha geutiek. Nyang keupeuet transparan. Meunyoe ilôn mantong uroe keudeh, teumbôh keudeh, teumbôh keudeh, mak, kutub utara. Lakèe meu'ah. Watèe neutunyok keunoe deuh bulèe geutiek, nyang bulèe geutiek ka lheueh jiikat pageue. Watèe neutikui, la ilaha illallah. Nyan bak preh-preh. Na nyang bidik aneuk. Paih lewat banglah, geuhôi teuk. Banglah, eungkôt. I banglah han geuteumé rem honda nyang hana rem nyan. Geubelok, geucok tong eungkôt mak geupeuduek u yue, tong eungkôt. Trok ka ni, peuté ka nah, ka ti, ka lamah bunoe. Gak kalon eungkôt. Eungkôt di miyueb sabat. Ka ni kalon eungkôt, banglah kalon ka ni. Geutanyong ka ni, "Banglah nyoe padum sikilo?" Geujaweueb banglah geukeuleng, "Nyan dua boh 2 kilo, dua boh 2 kilo ié eungkôt." Nyoe lakèe meu'ah. Hana cocok. Lakoe tegur, man desya. Peurumoh hana pakai jilbab, tegur. Peurumoh hana seumayang, tegur. Nyan keunoe. As-salatu khairum minan naum. Dek, dek, dek. Oi. Beudayu. Teuboh, ikheun di ureueng inong. Ha. Bèk pura-pura bang, hana seumayang kah desya lôn. Ureueng agam wajéb tegur ureueng inong. Ureueng inong hana wajéb. Mak, teungku lakoe lôn hana geuseumayang, na wajéb tegur? Hana wajéb. Peuingat mantong. Man na desya lôn? Hana. Pakon? Karena kon keuwajéban droeneuh. As-salatu khairum minan naum. Abang. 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 Suboh, Bang. Suboh, Bang. Neubeudôh suboh, Bang, seumayang. Ka urusan buet lôn, ajak keudeh meunan keudeh. Nyan minah haju ureueng inong. Cok beulangong péh-péh. Ting, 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 ting. Na jaga bui nyan. Ting, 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 ting. Hana cit jaga. Neupeumusu su asèe cit teh. Nyang biasa jaga. "Dek, kok na asèe, Dek?" "Oh, Bang, na bui lam rumoh tanyoe, Bang." Ha, nyan lé nyan woe yue neuplueng maté keupo ni. Ureueng agam, bèk jeuet ureueng agam dayus. Ureueng agam peuseunang até ureueng inong, jak ba nyang mè-mè. Bloe beudak-beudak keu ureueng inong. Bloe bajèe-bajèe cantik keu ureueng inong. Peugah teuk peurumoh lôn hana tari lé, tari. Beudak meji geupakèk. Beudak meji, beudak gatai, cocok bak punggong, taboh nyoe gaboh bak muka gobnyan. Maka teudahu muka peurumoh tanyoe, lagèe punggong, Dek. Sebab geupakèk beudak meji. Bloe lah MS Glow. Bloe lah Wardah. Di ureueng inong memang cukup galak asai ka keunong bajèe tari, ha? Keunong seulop cingklet, pulang peureute-peureute peurumoh bak geusyik. Asai na ureueng meukawen ka seulop cingklet. Nyan cit ka bèrèh bak ureueng inong. Ureueng agam beusayang keu ureueng inong. Nyang na-na péng ba Banda Aceh. Teungku lôn hana péng. Ba u Beureunuen. Teungku Imam hana péng, Meureudu. Teungku Imam hana péng, ujong gampông deh. Ya peumaén-maén ngon becak. Ai, hadiah terbesar ureueng agam kepada ureueng inong, jalan-jalan. Bapak tentara, mohon maaf ya, walaupun di luar kejam, sama istri jangan kejam, oke? Nyan nanti sama istri sikit-sikit, "Pusat, pusat, pusat!" Mati istri, Pak. Maka, Mak, inan mangat tameukawen ngon teungku, Mak, lakèe, Mak. Ya, eh? Tameukawen ngon teuntra, Mak. Ikheun, "Abang, ilôn hai tem teungeut kuna." Ikheun teuntra, "Kai! Timbak, eh!" Tameukawen ngon polisi. "Abang, lôn hai tem teungeut." Pri! Nyoe kutilang, kai deh. Tameukawen ngon jol keudah. Ngon jol keudah tameukawen. "Abang, hai tem teungeut kuna." Tanyoe mandum akan teungeut. Kai meulagu, Mak. Tameukawen ngon teungku baca Quran. "Abang, hai tem teungeut kuna." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ka teungeut dua boh ayat ka meuninggai. Tameukawen ngon Pak Geuchik. "Abang, hai tem teungeut ku." Apabila péng gampông tapakèk keudeh, maka akan rhot keudeh. Apabila hana tapakèk nyang gèt, maka tanyoe korupsi. Watèe tanyoe korupsi, tamong peunjara. Kah ka tem lôn tamong peunjara. Teungeut laju ureueng inong. Mam nyoe tameukawen ngon teungku dakwah kiban teungku, mangat lom. Watèe tameukawen ngon teungku dakwah, jadi kalon. Tameukawen ngon teungku dakwah. "Abang, hai tem teungeut kuna." Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe malam Jumat. Di geutanyoe sebagaimana biasa disampaikan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka keujadian lom. Tameukawen ngon ureueng jak u blang. "Abang, hai tem teungeut," ka éh ju teungoh jak u blang. Lakèe meu'ah. Maka neupiléh-piléh, neupiléh-piléh meukawen. Bèk meukawen. Ureueng agam, beusayang keu ureueng inong. Teuka lôn ulang. Mana dua-dua ko? Ureueng agam, beusayang keu ureueng inong. Nyang peurumoh droeneuh. Hana peue nak peugah-peugah hebat droe. Nyang hana ureueng inong, seuleusai udép dah. Ngon ureueng inong hebat tanyoe. Peugah ilôn adak hana peurumoh, kupike. Bo. Peugah ilôn meunyoe hana ureueng inong akan kupeugah meunoe, kupeugah meunoe. Lhèe malam ka payah éh meunoe. Ureueng inong, gaséh ureueng agam. Deungoe meunoe, meunoe. Droeneuh pih adak meunan-meunan keu ureueng agam beusayang. Nyang mat kunci syeuruga droeneuh ureueng agam. Walaupun hana hi keudeh. Ureueng inong tapeugah meunan gak kalon. Ureueng agam deungoe-deungoe. Nyoe geupeugah Teungku Junaidi nyang mat kunci syeuruga. Hana hi sagai keuh? Lagèe awak mat kunci neuraka. Lakèe meu'ah. Mak ayah sekalian yang dipeumulia di Allah. Hai mak, suami istri, keluarga beugét. Nyoe bak mulod nyoe, gampông Tampui nyoe gét karena gét keluarga. Maka tameudoa bak Allah, keluarga tanyoe beujeuet keluarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang, mak, na hawa na aneuk lagée nyoe? Keunoe neukalon, na hawa na? Neucok neupuwoe keudeh. Mak, na hawa neumeulintée lagée nyoe? Na hawa neulakoe lagée nyoe? Meunyoe aneuk lagée nyoe, mak, neumeudoa nyoe, insya Allah beujeuet keu ulama. Amin. Beujeuet keu teungku, amin. Beujeuet keu pendakwah-pendakwah, amin. Doa mak, doa ayah sangat dibutuhkan oleh anak-anak. Meunyoe keluarga ka gét, insya Allah aneuk akan gét. Mak, geutanyoe tapeugét mulod beuikhlas keu Nabi Muhammad. Nyoe bék ilée dua, bék uteuk mantong. Bék uteuk ilong lagée haba nyan, poh 12 piôh. Ada ék poh 10 lewat 10 bunoe, poh 12 teutap piôh. Pakon? Ka meulagu beutiga-tiga. Ilong nyang penting poh 12 selesai. Mak, bék uteuk, lôn peugah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ci neukalon, pakon payah tapeugét mulod uroe nyoe? Pakon uroe nyoe tatem khanduri, mak? Nabi Muhammad bak saboh uroe geujak hijrah u kota Taif ngon para sahabat. Geuhijrah u kota Taif. Ipreh di aneuk inong, ipreh di ureueng inong, ipreh di aneuk miet, icruk ngon aneuk batée, pum, pam, pum, sampai beudarah pelipis Nabi Muhammad. Ro darah Nabi geutheun lé malaikat Jibril. Geutanyong, "Jibril, pakon gata theun darah lôn, Jibril?" Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, seandai jih darah nyang mulia nyoe rhot u bumoe Muhammad, maka sungguh Allah akan geupeukiamat donya karena darah kekasihnya jatuh ke bumi." Mak, Nabi geuduek icong iyup bak kurma. Geutanyong di malaikat Jibril, "Muhammad, bacalah satu doa Muhammad, minta kepada Allah, maka akan lôn cok dua boh bukét nyan, kupeupo ateueh awak Taif nyan." Peue kheun lé Nabi, "Bék Jibril, lôn han lôn tem meudoa keu ureueng nyan, karena ureueng nyan ipeugét lagée nyan karena gohlom ituri lôn dan gohlom mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala." Mak ayah, singoh meunyoe na péng, meunyoe neujak u nanggroe Taif, neujak u Meukah, neujak u Taif, mak. Pakon Teungku? Produksi minyeuk wangi nyang paleng rayeuk di Taif. Nyan na ureueng puwoe-puwoe minyeuk wangi ubé noe, mak, nyan ata ureueng Taif. Geupeugét di Taif, nanggroe nyang pernah cruk Nabi ngon aneuk batée, nanggroe nyang pernah cruk Nabi ngon ék unta. Pakon hana geuazeueb lé Allah? Karena doa Nabi Muhammad. Neutanyong lé malaikat Jibril, "Muhammad, mengapa engkau tidak mau berdoa, Muhammad?" Neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ya Jibril, lôn akan lôn keubah doa terbaik lôn untuk singoh umat lôn uroe akhirat. Karena lôn, icruk lôn biasa, ipoh lôn biasa, ineuk poh maté lôn biasa, tapi singoh lôn peureulée, umat lôn beutamong syeuruga." Nyan ban Nabi sayang keupada umat. Mak, tanyoe singoh han geutem tamong Nabi lam nuraka, han geutem tamong Nabi lam syeuruga, han geutem tamong Nabi dum ho, sigohlom geupreh umat tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan neupeugah lam kitab-kitab para ulama, Nabi neujak cok umat lam nuraka, mak. Nabi neujak cok umat saboh-saboh lam nuraka, neupeuduek lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Maka di geutanyoe Teungku, bék yo gadôh péng 2 juta, bék yo gadôh péng 3 juta. Aneuk muda, bék yo peugét mulod. Aneuk muda, bék yo peugét ceuramah. Mak, bék yo peugét mulod. Pakon? Karena singoh gaséh sayang Nabi akan trok keupada geutanyoe. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Semoga ngon seulaweuet nyoe singoh meurumpok ngon Nabi Muhammad. Amin. Meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Adik nyang bajée itam nyoe, ék keunoe. Ron, ék keunoe. Cok péng, cok péng. Peugah. Ka dua goe peugah-peugah lôn ka. Pat aneuk inong nyang sôk jilbab itam tong ngon mak? Nyang pat, nyang pat ikeue. Oi. Ha, ék keunoe. Sidroe, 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 bék dua droe, abéh péng. Bagaih aju. Ini hadiahnya nanti akan diserahkan oleh Bapak Tentara sebagai penghormatan saya, Pak. Nanti uangnya dari saya, Bapak yang serahkan hadiahnya, biar dipoto sama anak muda, Bapak yang menyerahkan bantuan. Bapak udah dengar ceramah saya, luar biasa. Pak Fadli, dah péng. Oh, bék. Mak Fadli tapéng. Ilôn mak nyoe ka meurumpok hadiah. Na seudeukah bunoe. Hana kalon, jeuet keu teungku keu mangat. Ilôn bunoe lé Isya meurumpok seudeukah. Alèh soe jok seudeukah keu lôn? Ak nyoe ban. Geutanyoe pakon geujok seudeukah? Karena geudong imum. Jok siat seudeukah keu Teungku Imum nyan, nyang dang Teungku Imum. Nampak 50 ribèe. Hana geupeugah soe jok. Lôn hana kuturi. Kah na jak? Eh, ju. Ha, eh, ju. Empat saboh teuk. Aneuk inong sidroe teuk nyang bajèe itam nyan meunoe nyang keuneuk beudôh nyan. Eh, keunoe. Hana mangat kah, ka beudôh bunoe. Eh, keunoe. Mak jih bèk, aneuk jih mantong. Aneuk agam dong rot noe. Nyoe dakwah malam nyoe ka panyang that, mak. Awak meulagu meutai dakwah 10 boh lagu. Lôn rab 2 jeuem, peugah neuk. Kak Ni. Nyan adék droe kah? Kon adék, kuturi jih. Lôn hana kuturi. Peugah neuk, eh, keunoe. Panitia nan jok-jok seudeukah, jok ju keunoe. Bèk habéh péng lôn tiep malam. Keunoe neuk. Bèk keuduek keu lôn, keudeh kalon. Hana péng mata. Nyoe soe nan? Nofal. Nofal, kah le that karèt bak jaroe keuh? Ha? Ho keuneuk ba nyan? Nyan diikat jaroe, maté jaroe-jaroe keuh nyan. Nyoe soe nan? Raihan. Ayah? Raihan. Oh, Raihan, kupike ayah. Awai that jeuet keu ayah. Eh, lôn aneuk jinoe hai kupike kupiah meunoe pakè ngu. Nyoe Nofal. Peue? Soe nan? Nofal. Maka lagèe peugah bunoe. Nyoe soe nan? Raihan. Raihan. Nyoe soe nan? Salsabila. Salsabila. Nyoe soe nan? Dian. Dian. Dian pu? Dian Asyira. Junaidi. Emang tinggal boleh ditampui, namanya keren-keren, bos. Kan jih nyoe. Nofal, glah padum jak sikula? Glah lhèe. SMA? SD. Oh, SD ya ko. Raihan? Glah dua. Oh, muda kah lom ah. Kak Salsabila? Glah enam. Oh, Kak Dian? Glah sa SMP. Eh. Eh, kah ngon soe kajak? Ngon sidroe. Nyang ka duek SMP kah soe? Kak sepupu. Oh, nyang teuh kak sepupu kah? Bèk iri, bèk iri. Pak Geuchik, aneuk muda gampông droe cukup gawat, Pak Geuchik. Nyang teuh kak sepupu kah, aci ka peutunyok. Nyang jih. Nyang teuh. Ha, kalon. Ikah Nofal ngon soe jak? Ngon ayah. Nyang teuh ayah kah? Aji ka peutunyok ayah kah, ada ya? Nyang teuh. Nyan ayah gob. Oh, bapak, oke, maaf, Pak. Kuman teuntara gob. Ikah Raihan ngon soe kajak? Sidroe. Beuda kah? Pat gampông keuh? Lampui. Rumoh keuh pat? Ka bingong, hana dipat di rumoh meu'ah nyoe. Pat rumoh keuh? Tampui. Ya, Tampui keudeh, keudeh. Keudeh. Peugah. Deh, dah peugah abang aneuk miet. Ikah ngon soe kajak, Dian? Ngon mak. Nyang teuh mak kah, Dian? Nyang teuh mak Dian bak jaroe? Yé, bak dada lom. Kaca dipoke beulako kan. Ai neuk, Raihan na kajak beuet? Na. Bak soe? Bak Teungku Maidin. Teungku Maidin, tameulakèe Teungku Maidin lam syeuruga beuh. Kak Nofal bak soe kajak beuet? Bak Teungku Ajarul. Teungku Ajarul. Ikah na ka pakèk jilak ah? Kok cantik mata kah? Ya. Lagèe awak Portugal. Hi ngon Ronaldo watèe tuha. Kah pat kajak beuet? Bak Teungku Muhyiddin. Oh, sama. Na geujak Teungku Muhyiddin? Teungku Muhyiddin na geujak? Hana. Kah pat kajak beuet, Dian? Bak Teungku Abati Masykur Razi. Tuh. Idéh Meunasah deh. Meunasah deh. Pak Geuchik, padum boh dayah gampông? Dua boh, balè? Oh, balè-balè dayah-dayah. Jaga beugöt Pak Geuchik, bèk sampai maté. Nyang maté babeh nyoe. Kah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. Nyan aneuk muda ka khem, kah meukadoe dah. Tadi keu makah balik, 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 balik kah. Meunyoe keu aneuk miet kek. Ha, keu nyan model-model gampông kah, kadu peukem-peukem geuchik, geuchik teuhek ka keurija. Tabantu geuchik keurija, bantu Teungku Imum. Ka. Bismillahirrahmanirrahim. Doa makan. اللهم بارك لنا فيما فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Amin. Doa tidur. باسمك. باسمك اللهم أحيا وأموت وباسمك أموت. Nyan dua goe ka ih ka. Pi bereh. Nyoe, ilôn nyoe nyang hana teujalok. Bang, ma, bang. Nyoe carông, bang. Meuri. Carông. Nyoe carông. Meuri. Aneuk miet nyoe carông meuri, mak. Meuri. Aneuk miet carông cara pandang tanyoe. Nyoe kon kuyue ék, mak. Kuyue ngaji hai tem ék, ikheun ju jih. Ilakèe ék keudroe, iteupeue 25 ribèe. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Doa dua orang tua. رب اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. Masya Allah, Pak Geuchik. Beruntung-beruntung sekali Pak Geuchik. Nyoe nyang peureulèe-peureulèe nyoe neubina Pak Geuchik. Nyang jih dibinasakan keudeh. Ha, raya-raya nyan. Pane na yak beuet hai tem lé, sapeue hai tem lé. Cok binasakan. Beulikot lom. Bapak tentara, tampil, Pak. Silakan. Bapak. Nya, lôn kubi keumuliaan Bapak tentara. Bapak, silakan, Pak. Aneuk muda, cok peutu sidroe keu Bapak, cok peutu. Ha, cok peutu. Nyoe geutem duek peungon dakwah sampai habéh luar biasa. Jareueng jat. Peugah-peugah peutu ju. Hai, beulikot lom, timbak. Cok peutu, Bang, dari sinoe, Bang. Pak, ini kasih, Pak, kan? Ini 50 ribu berdua bagi. Ini 50 ribu berdua. Ha. Kasih. Bang, peutu, Bang, peutu, peutu. Masya Allah. Ya. Nih, sini 50 ribu, Pak. Masya Allah. Pak Tentara, terima kasih udah mau hadir. Dari mana, Bang? Dari Cubung. Cubung. Lôn sukon, Bang. Makasih, Bang, ya. Bisa. Lôn lakèe meu'ah, Mak. Lôn ayah lôn jameun Brimob, Pak. Ayah lôn Brimob, lakèe meu'ah. Ka meuninggai, brigadir mobil. Lôn galak jeuet keu tentara, tapi han lewat. Tapi uroe nyoe, Mak, lakèe meu'ah. Ngon Dandim, ngon Danrem, lakèe meu'ah, Mak. Ngon tentara-tentara rayeuk tu. Lakèe meu'ah. Ha, bak Lhokseumawe tinggai, Mak. Bang, makasih, Bang. Silakan kembali ke tempat. Neuk, nyan péng bagi dua. Nopal kah, kah padum meurumpok? Lôn 25. Ya deh, carông jih. Tak tiga kali-kali ya. Kah padum meurumpok? 25. Droe padum? 25. 25. Deungoe keunoe, keu mak keu ayah beusayang, na keunoe. Ikah na tong jok-jok mak keuh? Tong. Baru dah peugah beusayang keu mak ayah, na jitom ibu. Hanjeuet jaweueb-jaweueb mak, na keunoe. Meunyoe geujak bloe saka, tabloe peue? Bloe. Ngon soe péng? Hah? Oh. Nyoe lagèe nyan juga. Nyoe jilbab pakai sabe-sabe. Nyoe jilbab pakai sabe-sabe. Bèk ka ikot-ikot nyang buka-buka jilbab. Na keudeungoe? Jak sikula beurajin, jak beuet beurajin. Teungoh nyoe jeuet keu teungku, jeuet keu abi, insya Allah geusayang di Allah. Amin. Amin. Salam. Nyang karét pinah keudeh. Lagèe wam kak karét kah kalon. Mak ngon ayah, ngieng keunoe. Na neuba ié, neupeuduek ikeue. Tabaca doa, ié nyan neujieb eunteuk, ngon ié doa nyan beugleh até droeneuh, beugleh até aneuk-aneuk droeneuh. Abang, nyang hana neuba ié, neupruh bak jaroe, neuusap dari ujong ôk sampai bak badan, insya Allah beureukat ngon beureukat seulaweuet. Meunyoe na ureueng sakét-sakét, eunteuk cok ié lôn. Cok ié nyoe. Nyang sakét ka hana puléh-puléh lé, peujieb ié nyoe. Na aneuk neubatat that-that, hai neupeugah-peugah haba lé, nak trang até, peujieb. Na aneuk bak dayah iwoe-woe, peujieb. Nyoe kheun seulaweuet lhèe goe trok. Insya Allah. Ié seulaweuet tabaca. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim a'malana wa sallim auladana wa sallim amwalana wa sallim hadhil qaryah bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wal barakata wa syufata wal hidayata ilaina, khususan ila ahli hadhil jamaah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa-dosa kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon dosa-dosa dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe teungoh na masalah, neupeujiôh masalah bak ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe teungoh sakét, neupeupuleh sakét ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe ka meuwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe. Ya Allah, neupeumudah rezeki ureuëng gampông nyang mulia nyoe, ya Allah. Ya Allah, neupeubeureukat rezeki ureuëng gampông nyang mulia nyoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng nyoe geujak u blang, neupeumudah rezeki blang ureuëng nyoe, ya Allah. Apabila ureuëng nyoe geujak u glé, neupeumudah rezeki di glé, ya Allah. Apabila ureuëng nyoe geujak u laôt, neupeumudah rezeki di laôt, ya Allah. Apabila geumeukat, neupeumudah bak laba, ya Allah. Apabila peugawée, ya Allah, neupeumudah bak gaji, ya Allah. Ya Allah, neupeutrön rahmat u gampông nyang mulia nyoe, ya Allah. Aci neukalon, ya Allah, malam nyoe, ya Allah, meuduek meudong kamoe, ya Allah, peurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah. Ikhlas that kamoe, ya Allah, demi cinta keu Nabi Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, demi cinta keu Nabi kamoe rela berkorban apapun, ya Allah. Ya Allah, neubi keupada kamoe keubahagiaan udeb dunia dan akhirat, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, keuluwarga kamoe, ya Allah, keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah, aneuëk nyang soleh, solehah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neuijabah doa-doa kamoe, ya Allah. Ya Allah, neuijabah doa-doa kamoe, ya Allah. Ya Allah, neuijabah doa-doa kamoe, ya Allah. Beureukat keulahiran, beureukat seulaweuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Allahumma khtimna ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana latarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa-dosa ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh awai geuwoe bak Allah, nyang ilikot-ilikot kamoe, makbaroh-makbaroh nyang na ilikot kamoe, ya Allah. Beureukat doa kamoe, ya Allah. Beureukat seulaweuet Nabi, ya Allah. Ya Allah, mulai malam nyoe, ya Allah, neubi keu ureuëng-ureuëng nyan banmandum, ya Allah, neupeuamphon dosa, ya Allah, ureuëng nyan, ya Allah. Ya Allah, neupeuluwah kubu ureuëng nyan, ya Allah. Ya Allah, neukirém makanan-makanan dan minuman-minuman nyang leuzat keupada ureuëng nyan, ya Allah. Ya Allah, neuheuntikan azeub keupada ureuëng nyan sampoe singoh ureuëng nyan tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.